Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, мехкахой, Ӏа дика хилда шун. Сай последний даь долаш долча кхайкарал чу дӀаяха хинна йола, ах шу совгӀа хьалха хинна йолаш йола выборах лаьца отдельно кхайкарал дергда аз аьнна, аьннадар аз цу чу, цу выборах лаьца дукха хаттараш да телаш, тӀаккха мехка йолча ситуацех цхьацца латташ дола хьалха наха хаттараш тел цу выборах лаьца отдельно, цу выбораш йолча, вообще с выборами связанный йолча ситуацех лаьца шуга кхайкарал де, наха цунах объяснить де, иштта кхайкарал де безам бар са. Дукха наха хаттараш телар, хьалха тел аз цунах жоп теннад, митингаш хьанца, Евкуров дӀавоаккхаш йола болх хӀама ба, Зязикова санна митингаш духьал е езар яхаш, цунах аз хьалха жоп теннад, хӀанз а ях, из дӀаваккха яхаш йолча вопроса тхо тӀехьа хинна дац, дӀаваккха яхаш митингаш е, дӀаваккха яхаш болх лелабе, Зязиков дӀаваьккхача хиннар бӀаргадайнад, Зязиков бехьа вар хьавенарг, цо леладеш дола хӀама деррига вайна хов, дика вар вайна хургвац, шила на мыло поменять даьд, из дӀаваккхаргва, воша хьавайтаргва, цо бехьа вар яхаш, иштта цхьа хӀаман тӀехьа уйла саца, вай болх бергба выборашца цхьана, парламент даха хьожаргда вай, выборы, паччахьаш выбораш хуле, цига даха хьожаргда вай, вай мехка хьал вӀашагӀ хувцаргда вай, гӀазкхаша ма аллара, если хочешь изменить что-то, то меняй сам, яхаш мо, вӀашагӀ хувцаргда вай вай къаман хьал, вай кара да, вай ца хайча из саго хувцаргдац, арагӀари, эгӀари, магӀари, казарме йиша ядача хьаяхкаш Даьла моастагӀаша вай къаман хьал хувцаргдац аьнна, цу тӀехьа уйла саца, цу тӀехьа ваха болх болабаьбар. Первое. Евкуров хьатӀавена. В 2009 году, из хьатӀавена кхо-биъ бутт баьннача хана, оаха кхайкарал даьдар мехкага, Зязиков шоана дӀаяьннаяц, парламенте йола йолаш яр Даьла моастагӀий ба, харжа боацаш саго, Ӏоховш баь Зязиков, цу тӀехьа Евкуров первый власте хьатӀавенача хана, оаха цу тӀехьа баь барт бар, цунца даь къамаьл дар, уж моастагӀий хилар, цо признать даь, уж къаман моастагӀий хилар, Даьла моастагӀий хилар, уж дӀабаха безаш хилар. Кхо-биъ бутт баьннагахьа, оаха кхайкарал даь, уж сбор подписей дӀайолаергья вай, уж дӀабоахаш аьнна, кхайкарал ма диннагахьа. Цу тӀехьа уж дӀабахара Юнус-Бек раьза воацаш, цо царца барт баь, первый хьавенача хана на госплан юхаяь, городской план тӀа яь, стадион тӀа хьабаь Сокал ва, цун къонгашта хьадаь боахамаш да, уж хьакха дӀадоахаргда, ераш Даьла моастагӀий ба йоахар. Цул тӀехьагӀа ший царех ма хиллара царца барт баь, цо ший болх дӀахо дӀабихьар, оаха в 2009 году хьатӀайоагӀаш муниципальный выбораш яр, первый муниципальный выбораш яр, цу выборах кийчъергья вай аьнна парташца барт бе эттача, оппозиционный я тхо яхаш йолча парташта тӀехьа барт бе ца тугаш, на местном, ни на федеральном уровне, цунах хӀама ца хулаш, тхона идея ялар, общественная организация бокъо я на муниципальный выборы яхар. ТӀаккха из лаха-лаха общественная организация, цун переименовать яь, «Справедливая Ингушетия», выборах даха кийчъергья болх бе аьнна тхо дӀа ма дулдаллингахьа, на местном уровне закон даьккхар парламента, муниципальная общественная организация не имеет права идти на муниципальные выборы. Иштта йисар уж выбораш, йиса яле, цу хана йолча цу выборах журналисташ болабаь, полностью хьахьокхаш, беззаконие, нах выборах бахка ца хилар, именно са участке 3 сахьат дийнахьа денз тхо хьакхаьчача, сона са цӀагӀа мел волча хьалхара уже Ӏочукхесса кхаж бар, из журнала зафиксировать деш, РЕН-ТВ из хьахьокхаш, иштта болх моттиг йир оаха цу 2009 году. Цул тӀехьагӀа дальше из РПР яхаш йола партия, юха возродить яь РПР, Парнас яха, Рыжков, Немцов, Касьянов, цар болх дӀаболабаьча, телефон теха, сона бовзача наха тӀа связь баьнна, иштта Ӏодувцар, оаха дувцар цаӀ ма дар, иштта парти езаш, партица болх бе гӀерташ, выборах къахьегаш шо хиннар хов тхона, тхоца цхьана иштта парти хьакхийтта болх бе безар аьнна, иштта царца объединиться даь, царца болх дӀаболабар, дӀаболабаь болх, цига митингаш Москве хиннача хӀамах, цига мел хиннача хӀамах юкъе. Аз дакъа лаьцар, уж выбораш, губернатораш хоржаш хургба, уж выбораш хьайоахача цу юкъе вай дакъа лоацаш хилар. ДӀахо цу хьатӀаэхка, цу из парти зарегистрировать йинзар, зарегистрировать ца еш кхы яьккхар цо, тӀаккха хьатӀайоагӀача хана 2011 год дар из, 12 дар, 11 дар уже дагадоагӀац сона. Госдума выбораш яр, Госдума хоржаш. Цу выборах мехка кхел оаха дерригаш цхьана объединиться даь, со мехка кхел ходить вар, полностью 99 спецкоров «Новая газета» выделить ваь, по участкам уж дӀаоттабаь, оаха болх бир, явка 7, 8, 6 процентов явка яр. Это несмотря на то, что оаха аьнна дукха имамаш хьехамаш даьдар нахага выбора гӀо, кхача Ӏочукхесса шоай бюллетень использовать ма йийта аьнна. Из кхайкадаь долаш хьабаьхка нах 6-7 процент мара бацар, но вай шарӀе бехий 100 процентов вай харц хургдоацаш, от 10 до 15 аьнна да вай аьнна, шозза дукха хьайига вай явка аьнна. Иштта болх бир оаха, Юнус-Бека цар бувцар оапаш баьлар, оаха из шарӀе тӀавийхар, тӀавийхача шарӀе хьатӀа ца воагӀаш, цо даь хӀама, цу интернета чу массанахьа долаш да, из ховш да шарӀерчар, шарӀе тӀа ца вагӀар, ше вийхача, динчара аравалар да, Даьла моастагӀа хилар, бусалба динца цун дакъа ца хилар хьайоаккхаш да аьнна цар хьааьнна, из шарӀе тӀа ца воагӀаш, цу дийнахьа шарӀера бар шоай хьа ца боагӀаш, иштта хӀама хилар цу ситуацех. ТӀаккха дӀахо уж выбораш хьаялар, выбораш хьамаяланге хьай губернаторо са партия, са кандидатура выдвинуть йир на предстоящий год хургйолча выборах, в конце года яр из отчётность партии, на предстоящий год хургйолча выборах тха кандидат ва, оаха выбораш выиграть ергья аьнна, цу гӀулакха тӀехьа тхо къахьега, международный наблюдателаш болар болаш нах, тӀехьа хьожаш болаш нах, болар болаш болх бе доладалангехьа, Евкурова кукольный театр съезд созвать яь, из нохчашца тоссавенна на границе цигача, чумарге баьхкача спровоцировать даь, цу метташка из моттиг яь, слух пустить даь по республике, Юнус-Бек ца хуле, нохчаша Ӏочубаьхка вайгара мохк хьабоаккхаргба, Герой России хьалхалатташ ца хуле вайна сийна ца хьайга яхаш, ювсараш, уж къамаьлаш арадаьха, из съезд хьайир. Юнус-Бек укх дунен тӀа лелае хайнадац, гӀалгӀай къамо ший вопрос решать деча хана, е вий хайнадац из мехка. Цу дийнахьа паччахь хьакхайкаваь 2008 году из цӀавалац, из вообще цун существование, из волаш вий ховш хиннабац гӀалгӀай. Из оапаш, из ювсари къамаьл арадаьккха, уж Даьла моастагӀий вӀашагӀтеха, из отменить йир, из отменить йилла. Единая Россия хьалхавагӀаш Медведев ва. Хьаькъале бац гӀалгӀай шоаш, саг харжал созреть даь дац цар. Саг харжал хьаькъал дац цар. Тулен хӀамаш гӀалгӀай доахан деш, хьайбаш деш царга саг харжар нийса дац царна аьнна. Цо хьакхайкадеш, выбораш Евкурова Даьла моастагӀий уркаш вӀашагӀтеха, цу чу 90 вӀашагӀтеха, вообще по закону о съезде на 4 года хоржаш ба уж делегаташ съезда, в 2009 году харжачарна юкъе со вар цаӀ, цу делегатех 60-70 процентов делегаташ цхьаннега дӀа ца оалаш, вообще хьа ца бехаш, хьабаьхкараш хьачу ца буташ, шоай нах Ӏоховш баь, цу чу кулгаш хьалайдаь, выбораш отменить даь, по сути, власть захватить яь, урк дӀайода. Урк ца аьлча, власть захватить яь вагӀача сагах, жулики, вори ца аьлча, кхы фу аргда, иштта захватить яь, из власть дӀавода. Единственное, из мел йолча оскорбление гӀалгӀай къаман тӀайича, цу еррига Единая Россия йолаш йолча цу жуликашта, ворашта юкъе, цу къаман моастагӀашта, Даьла моастагӀашта юкъе цхьа къонах корагӀоах гӀалгӀа, къонах ший ваьнна моттиг хиларца, ший къонах хиларца. Вай мехка кхаь-биъ бетта министр строительства болх бир цо, е тайпа болх сона хеза бац беш, е тайпа тендераш дӀахьателаш, е тайпа жульничество сона хеза яц аьнна, заявлени язъяь дӀаваьлар из балхара Москве по строительству лакха белхаш леладаь саг вар, ЧӀамхилгов Казбек яхаш зӀамсаг. Цо, со е къамаьл, са къам оскорблять деш къамаьл деча парте, е къамаьл деш вола саг хьалхалатташ вола парте, са хила бокъо яц, уркаш я шо, ювцараш я шо, аьнна, ший партбилет приложить даь, йоккха заявлени язъяь интернета чу массанахьа йолаш яр заявлени. Из цхьа единственный гӀалгӀа, ший гӀалгӀа хиларца, ший къонах хиларца хьаараваьнна цаӀ хилар, дӀахо бараш шоай гӀалгӀай ца хиларца, шоай гӀалгӀай къаман зулам ца хиларца, шоай уркаш, ювцараш хиларца дӀахо бараш цу чу бисар. Иштта цу парте хьалхалаттачар тийшаболх хьабаь, бешана счётчико раз, два, три, четыре аьнна, 17 аьнна Ӏодагарбаь, проходимец, включив фары автомобилей, средь ночи разбазаривает карабулакские земли яха волаш вола саг эккха дӀа а ваьккха, цул тӀехьа юха хьавоалаваь, Ӏохоаваь, цу бешана счётчик подсчитать дайта, къаман зулам даь, Даьла моастагӀий дӀабахар. Шоаш переизбрать, ший харжа дӀаоттабеш депутаташ ший харжа харжийта. ДӀахо хьатӀаьхка ешал в 2015 году, 16 году хила езаш хинна, 15 муниципальный, в 16 хила езаш йола парламентский выборах кийчо еш, спикер Европарламентаца вӀашагӀкхийтта, цар международный наблюдатель выделить бе болаш Алексеевайца Людмила Михайловнаца къамаьл дийца, цо «Голос» компани, царца аз договориться да, аз наблюдателаш бейтаргба аьнна, дукха разные организацеш, наблюдателаш болча организацешца барт баь, дукха къахьийга. Цу тӀехьа болх бар кийчбаь, как раз ер розыскен сона тийша болх бале, цхьа ши кӀира хьалха дар из, как раз цӀавена со цӀагӀа волаш, Идрисаца, Абади, ужахо Малсага цу ситуаци аз обсуждать даьдар из деррига, цу болх бодалга ховш Ӏаьдал дар вай местный, цу гӀулакха тӀехьа къахьегаш да аз, цунах телаш интервью яр, иштта болх бе лаьрхӀа да 15-м, 16-м году, с 15-м году йолаш выбораш, цунах харц хиннар малагӀа да, эшаш хиннар малагӀа да, мала метташка, мала ошибкаш хиннай аьнна, проверочно хургья ер, е 15-й год, муниципальный выбораш. ДӀахо вай мел хинна йолаш ошибкаш исправить даь, 16-м году стопроцентно кийча долаш из парламент, къаман моастагӀаш, Даьла моастагӀаш дӀакхоачаргьяц вай, аьнна, иштта барт бар цу гӀулакха тӀехьа хьегаш къа дар, как раз цӀавена со цӀагӀа волаш, Евкурова, Даьла моастагӀий чубайта, коа Беков Мухьмад яхаш цхьа йовсаре, Экажкъонгий-Юртара замначальник ЦПЭ. Из Даьла моастагӀа чувайта, коа тапча, гранат подбросить дайта цунга. Имагожев яхаш цхьаькха саг дӀа а оттаваь, Хазбиев Мухьмадагара лочкъаяь машина ца язъяь. Цунга показанеш ялийта, баьхка цӀагӀа чудилха. Герз подкинуть даь, Беков Мухьмад яхача йовсаро угрожать деш, Хазбиев Мухьмад, Ӏа соцаву вай яхаш, даьга, са даьга, Ӏа воӀ соцаву вай. Аз вийна соцавергва хьа воӀ яхаш, къаракъ из йовсар хьалхен чувена. Цу йовсаро из тийша болх хьабаь, со мехкара араваьккха, уж выбораш иштта дисар. Цу Даьла моастагӀо даьча хӀаман тахан уголовный дело даь, домашний арест шиннега йолаш, памперс яла мара лелаш йолаш вац со яхаш, маӀача саго хьаяь йиш йоацаш, справкаш хьакхоачаш Ӏодехкаш, памперс яла лелаш вола гонах, гӀаддайна гонах йовсар хиннай-кх со вийна, соцаве лаьрхӀа. Из Даьла моастагӀа тахан уголовный дело даь цӀагӀа вагӀа, хӀаранена царна кхачаза дӀакхоачаргда. Цу тӀехьа вай, иншааллахӀ, шин шера дуӀаш ду, бусалба наха дуӀаш ду, алхьамдулиллахӀ, хӀаранена цар цӀи йоаккхаш, эггара лакхерчунга Ӏоволла кӀал кхаччалца. АллахӀа тха дуӀаш жоп денна, вохаваьр вохавергва, дӀахо АллахӀага дуӀа ду оаха. ТаӀзар тха кулгашца леллац аьнна, доагӀаш дола таӀзар хӀарано ший даьчох дӀаэцаргда, иншааллахӀ, Дала аьнна дале. Иштта тийша белхаш хьахинна, уж хьабаь, из тийша болх хьабаь, со мехкара араваьккхав. Выбораш 2015 году хинначарех цхьаккха хӀама даьннзар, цхьаккха саго 2016 хиннача выборах, цунах уж выбораш хилалехь, сона баьхка журналисташ вар вай, Магас яхаш йолча сайта тӀара, е бейта, цу выборах лаьца, цу ситуацех лаьца цар ийца интервью яр из интернета чу йолаш, цу тӀехьа аз барт бе аьннадар, сай оагӀорахьа сай низ кхоачаш мел долаш дола хӀама дергда аьннадар 2016 хана, хӀанз последний хана, цхьа ах шу хьалха хинна йолча парламентский выборах. Цу гӀулакхагӀа из выборий болх дӀаболабенначул тӀехьагӀа соца связь ваьннар цхьа саг вар цу мехка. Из мел дола кхайкарал даь, аз къамаьл дича, Хаутиев Бахьаудин яхаш вола зӀамсаг. Соца, цига мел волаш волча сагаца связь волаш, хӀара волча вода-водаш, от Яблока вар из кӀаьнк, барт байта вайга, цхьа аш хилийта вайга яхаш, из барт бар дезаш, тхо массанеца сол боккха бийш дукхагӀбараш, цар воӀ хила мег волаш ва из. Но тахан из барт хилар, из къаман юкъе из нах цу Даьла моастагӀашта духьал вӀашагӀкхийтта дӀаоттар дезаш, удаш лелар из цхьа зӀамсаг вар, из соца связь ваьнна вар, ваьнна цо барт байта вайга, иштта ма хиннад барт бе яхаш хӀама варий, барт байта вайга укх хӀаман тӀехьа цо аьлча, аз цунга дӀадаь къамаьл, аз тахан дийна ва дӀахоаттий цунга. Цо хьаала йиш йолаш, Бахьаудин, бартаца мара кхы хӀама хургдац, со цу тӀехьа, со из яхаш хиннав, со цу барта тӀехьа ва, нагахьа санна оаш хьа партица гӀоргда вай яхе, са партица гӀоргда вай, нагахьа санна хьа партица гӀоргдац вай, тха Яблоко партица гӀоргда вай яхе, со яхаш долаш дола лазар долаш вац, из долча сагах саг хеташ вац, из долаш хинна вац, Со сай парти юстара тетта, со хӀаьта выбора ваха йиш йолаш вац, аз сай низ кхоачаш мел долаш дола гӀо шоана хьадергда, журналисташца да, наблюдательшца да, из беррига болх хьабаь болаш ба, аз нах подключить бергба, гӀо дергда шоана, аьнна, аьлар аз цунга. Цо Бахьауддинга. ДӀахо, беррига болх дӀаболабе ахча деза, ахчаца положени мишта я шун аьлча, цо цхьаккха тайпа яц аьлар. Минимум болх дӀаболабеш для начала дӀаболабала нах хьатӀаувза, нахаца болх бе, минимум 30 миллион ахча деза шоана. Нагахьа санна барт хинна, хӀама хинна, цаӀ хинна дӀаотте, из ахча аз вӀаштӀехьадоаккхаргда, сайгара низ болаш мел долаш дола хӀама аз хьадергда шоана. Барт бейта вайга парламентски выбораш ма яхийта Даьла моастагӀашта чакх, аьнна, аз цунга къамаьл дир. Цу тӀехьа цо ший низ кхоачаш мел долаш дола хӀама хӀаранеца барт бе гӀерташ лелар. Цунах барт хӀана хиланзар, из ца хилийтар мала вар, цунах хиннар фу дар, дӀахо цу зӀамсаго шоана жоп лургда. Цунга дӀалургдола оаш вопросаш дукха наьр сога хаьтта, из Фейсбука чу язъю, Инстаграма чу язъю, сога массанахьа телефонаш етташ хетта, сога цу выборах лаьца, цу последни хинна йолча цу ситуацех, цу Бахьауддина объяснить ергья шуга из ситуаци. Аз сай низ кхоачаш дола хӀама укх 10 шера цу Даьла моастагӀашта духьал латташ, аз сай низ кхоачаш дола хӀама даьд барт хилийта, барт хилийта вайга яхад аз, нах боабе вай яхад аз, цаӀ хилийта вай яхад аз. Цу тӀехьа латташ ва со, цу тӀехьа латтаргва со. Иштта хиннад тха шинне дӀахо хинна дола къамаьл, дӀахо цу выборах хиннар вайна бӀаргадайра. Цул тӀехьа уж выбораш дӀаяьнначул тӀехьа цу выборах раьза нах бар, болх беш, тӀаккха Джанхеев Казбек яхаш вола зӀамсаг вар, цига депутата баллотироваться деш, Яблоко парти яр, муфтийца объединиться даь, цхьаькхаш бар, мехка кхел, уж цхьа совместно цхьа хӀама леладеш, уж бар, болх беш бар. Ну, в конечном итоге цхьаккха хӀама хиланзар, е Джанхеев Казбек яхар цу выборах дӀавахар, тӀаккха укх цар цул тӀехьа вӀашагӀкхийтта къамаьлаш дир, оаха шариӀат дӀашулба, оаха дутаргдац, тхога наблюдательш хиннаб, укхаза ошибкаш хиннай, укхаза вбросаш хиннай, укханах оаха шариӀа бехаргба, жоп дулларгда аьнна. Цу хьакъах лаьца кхайкарал дар са дукхагӀа цу выборах участвовать даь болаш бола нахага, муфтийга мехкара, цу Джанхеев Казбек яхаш волча зӀамсагага. Тахан миссел цу Даьла моастагӀашта наказать де йиш йолаш, цу Даьла моастагӀий юхь хьахьокха йиш йолаш, уж Даьла моастагӀий къаман моастагӀий хилар, уж жуликаш, вораш хилар, уж вай мохк хӀалакбеш боахкаш, незаконно власть захватить даь багӀаш нах хилар тахан миссел из дӀахьокха йиш йолаш кхы цхьаккха шанс хиннаяц, хӀана аьлча муфтий, муфтийна тӀехьара бола нах хьабаьнна Даьла моастагӀа юхера, тахан къаманца да тхо яхаш ба, уж хиларца, уж тахан, уж яхаш юстара баьнна хиларца, тахан боккха пайда вай къаман хьабе йиш я, мишта хьабе йиш я, аз дӀааргда. ШарӀе бехаргба оаха яхаш багӀачарга, дукхагӀа укх Джанхеев Казбек яхаш волча зӀамсагага кхайкар дар са. Ӏа леладеш дола, Ӏа еш йола выступленеш, Казбек, Ӏа баь болх сона бӀаргабайнаб аз. Цу тӀа хӀаране оаш еш мел хинна йола заявленеш, цу хӀаман тӀехьа со тӀехьа хьежаш хиннав, следить деш хиннав. Ӏа мел дувцар ховш да, вай къам хӀалакхиннилга хов, вай къаман тӀа мел кхаьча хӀама хов, вай мел хинна дола хӀама хов. Хьо выбора вахача, сога дукха наха телефонаш йиттар. Хьанна кхача кхоссаргба, молхачоа кхесса беза кхача яхаш. Аз сай цӀагӀа мел волчунга, сай телефон хьа мел кхаьчунга, вай общий знакомыш ба, Ачалкхера ба, иштта бовзаш, безаш ба, кагийча нахага. Джанхеев Казбека Ӏочукхесса кхача яхаш, аз нахага яхар, наха хьона, дуккхача наха хьона кхача Ӏочукхессар. Хьо выбораш дӀа ма яллалехьа, мехкахой, шоана баркал хилда. Вай котдаьннадар, вайна кхача Ӏочукхессабар, вайна жульничать дар, вайга оапаш бийцар, вайга харцо йийцар, аьнна, хьо юха Москве дӀавахар. Аз цхьа хӀама аргда хьога. ВаллахӀи, Москве Ӏо а хайна, ма чӀоагӀа дог лаза тха шох яхаш, къамаьл дувцаш вагӀара, дог лазар ма дац маӀача сага. Выбораш цӀа а даьхка, шоай гӀулакх ма ца хилалехьа, дайта дӀадаха юха Москве Ӏоховшар, къамах дог лазар ма дац, валлахӀи. Цу лоаккха харцо, цу боккха оапаш ма бац, цу къаманца гӀулакх ма дац шун, цу къамах дог лазар ма дац шун. Массанега аз дукха хиннаб уж десятки кандидатов в президенты, депутаты. Хьога именно хьана ду аз кхайкарал, Казбек. Вожаш-м ховш, бовзаш бар жуликаш, йовсараш, бизнес, политэлита яхар гӀалгӀай. Яцар цхьа уркаш Даьла моастагӀий. Выбораш йолча хана йиц цӀа йоагӀаш, дӀаяьлча йиц хьалъяхе. Цига Москве интригаш лелаеш яхаш. Хьо хьалха аз, хьо вар-кх хьо. хьо дӀа мишта ваьннав Единая Россия чура. Къонах хилар, цхьацца таро йолаш, цхьацца базар лелаеш Москве, цхьацца белхаш леладаь ма вий хьа, цхьа фу леладу хац сона. Ну, любой хӀама леладеш волаш волча сага дуненахьа йоккха удар я-кх из цу ший балхах, цу ший карьеранца, ший жизнах оттаяр, цу тайпара заявлени е, къонах волча саго, денал долча саго мара дергдолаш хӀама дац. Цудухьа хьо къонах хиларца, хьо денал долаш саг хиларца доагӀа аз хьога кхайкар. Хьо дӀа а ваха Москве Ӏохар харц хет сона. ХӀана аьлча, хьо Ӏехаваьв, хьо хьай Ӏехавергволча ца ховш хиннавар. Хьона хацар хьай жуликашцеи, йовсарашцеи, проходимцашцеи хьай тӀем тӀа ваьннилга. Хьона хацар уж достойно духьалъайтта къонахий санна, выбора бахе, хӀама де уж къонахий боацилга хацар хьона, уж йовсараш яле ца ховш вар хьо. Эггара лакхерчунга хьайна, эггара кӀал кхаччалца. Уж жуликаш, йовсараш яле ца ховш вар хьо, хьай интервьюшка из дувцаш латташ ма вар хьо, ераш йовсараш, ераш къам хӀалакдеш йоах яхаш. Ах, тахан да, цар хьо Ӏехаваьв. Но хьона тӀехьа кхача Ӏочу мел кхоссаб бола нах Ӏа Ӏехабаьб. Ӏа хӀана Ӏехабаьб, аз дӀадоаг. Нахага хьайна кхача кхосса хьабувлар хьа а баьхка, нахага хьайна кхача кхосса, цу наьха кхаж лорабаь бац. Цу наьха кхаж лорабе могаш воацаш вола хьо. Кхоана хьо чакхваьнна депутат вале хьо, е мехка да вале хьо Ӏохайча, сага тӀакхайдача, саг вийча, саг вихьача, е сага зулам дича, е сагага харцо йийцача, е мехкага харцо йийцача, малагӀа га доаккхаргдар Ӏа цу къаман, тахан из хьаийца каьхат Ӏочукхесса долаш дола из каьхат галочка оттаяь, из галочки, из каьхати отстоять де. Хьа денал ца хилча, хьа хьинар ца хилча, хьа Ӏилма ца хилча, дӀахо фу пайда бе воаллар хьо цу къаман, хетт аз хьога. Хьа денал сомнени ставить дац аз. Сона с 90-х годов хьо Москве денз общий цхьацца знакомаш ба вай. Вай довзаш деце, вайна дерригаш дукха гаргалуш йохкаш, цхьаннахьа дий вай дам гӀалгӀай. АрагӀа лийла болаш бола нах, со сай дукха юха арагӀа яьккха ва, вайл довз вайна дерригаш. Йовсар, йовсар, къонах вола, къонах волаш. С 90-х годов денз нах къонах волаш, денал долаш, арагӀа лийлаш кийча нах хьо цӀи йоаккхаш воландаь. Ӏа яь поступок, из цхьа поступок, сона тохаргья, политический поступок я аз ювцар, къонахчун поступок я аз Ӏа яь. Из цхьаъ тохаргья сона, хьо къонах вац аьнна хьох ца ала. Но я именно укх момента, выборашца Ӏа яь момента аз хьога харц ях. Аз хьога боккха пайда бе шера ях хӀанз вай къаман, уж хьай кхаж Ӏа отстоять бори. Хьо цу муфтийца, царца вӀашагӀветталуш вар хьо. Хьа царца маза хиларца, уж тахан Юнус-Бек сигалара Ӏодесса малейк да яхаш, цун мотт хьекхаш, хьалха санна багӀаш ца хиларца, жустар баьнна хиларца, Ӏайи цари боккха къаман пайда бе шера. Муфтийзи Ӏайи. Муфтийзи укх вож выбора бахачари, оаха шариӀат дӀашо ба яхачари, цар, оаш массанеара вместе объединиться дича боккха пайда бе шера оаш вай къаман. МалагӀа пайда бар из? Муфтийна выгодно болаш пайда бар из тахан муфтияте багӀачарна, хӀана аьлча уж депутаташ я, уж Даьла моастагӀий тахан муфтега, муфтийна тӀехьа болаш нах Ӏокхуш оскорблять деш багӀа. Е муфтий нах харжа ма йий, е 70 с лишним, е массо имамо харжа ма йий, е Даьла моастагӀий шин саго харжа йоацаш, Даьла моастагӀий Ӏохайша, эггара лакхагӀчунга Ӏову, эггара лакха кхаччалца нах харжа йоацачул, е жуликаш я, е Даьла моастагӀий, ераш, е харжа-харжа вагӀаш, е незаконно ва яхаш багӀа. ТӀаккха укхун йоккха оскорблени я из, укхун тӀехьа болча наха оскорблени я из. ТӀаккха шийна ювцаш йола харцо, шийна леладеш долча хӀаманца нийсхо яккха царца муфтийна, цунах пайда хулар. Оаш шоана пайда хулар цунах, вай къаман боккха пайда хулар цунах. Тахан хьа вӀашагӀкхийтта, е шарӀе беха ба яхараш, хьо, Казбек, шо дерригаш хьо цхьацца таро йолаш, возможность йолаш саг ма вий хьо, цӀа а вей, хьа вӀашагӀкхийтта, уж нах эггара хьалха юрташка хинна йола участкаш, избирательный участкаш баьгӀа председателаши, дӀахо районный, дӀахо городской, и лакхе эггара ЦИКе хьалчукхаччалца баьгӀараш. ШарӀе хьатӀабехаш, е кхаж ерал кхесса ма кхессабар, ер хӀама хинна ма хиннадар аьнна, царга бокъо хьаехаш, царга дув булташ, цул муфтийчул из атта хьаде йиш йолаш цхьа саг вац тахан, оаш из дӀатӀахьоргда, дӀахо муфтийга кхайкарал дар са. Ва Ӏийса, тахан хьо юстара ваьнна вале, хьо Юнус-Бека моастагӀа хеташ вале, тахан Пригородный район дӀаеннар тахан хайнад шоана, мехка харцо ювцар тахан хайнад шоана, наьха машенашта цӀераш еттар тахан хайнад шоана, наха коа хӀамаш чукхувсар тахан хайнад шоана, харцлувш волаш волча паччахьа духьал дош алар гӀазот долга доккха дола из тахан хайнад шоана. Цунах бехк баккхац, Ший дешаралца мара ха мича хов, ший Ӏилма Ӏомадеш, Ӏомадеш, примерно садике дахача бера школе вагӀачоа ховр хац. Сона 15 шу хьалха хайнад харц лувш волча паччахьа духьал дош алар, доккха дола гӀазот долга. Из сайна харц Далла хьавоалаваь, хьаоттаваь, 10 шу да со цу Даьла моастагӀашта духьала шо харц да яхаш латта. Латташ ва со царга. Но, алхьамдулиллахӀ, шо тахан хьакхийтта долаш тхох. Шоана из хьадис бӀаргадайна, из оаш дийша, цо дувцар оаш кхетадаь, паччахьага, харц волча паччахьага бакъдар дӀаала шо кийча долаш, тахан шо иштта долаш дале, шо Даьла духьа бахьанцеи, къам бахьанцеи, лично шоай гӀулакх доацаш юстара даьнна дале, тахан хьога дехар дар са, Ӏийса, къаман пайда хургболаш дола хӀама хьаде, е нах хьайна тӀабаьхкача, е вопрос яхьаш. Хьол атта из вопрос защитить де йиш йолаш, уж Даьла моастагӀий обезличить бе, уж хьахьокха йиш йолаш кхы цхьаккха вац. Шортига хьа юртара, хӀара юрт, хӀара городе избирательный участкаш хиннача, хьай туркхага, хьай тхьамадашка, хьай имамашка дӀа а аьнна, цу избирательный участке тӀабахка багӀа болаш бола нах хьатӀабехаш, царга бокъо хьаэцаш, да, оаха сброс яьр, тхога хьаенна команда, гешт де сона аьнначун, вай бусалба нах да, вай гешт де деза. Из хьахьокхаш, камера Ӏооттае, цунна гешт дергда вай, дӀахо цу хӀаман тӀа оапаш бувцараш, харцо ювцараш, е хьабахка ца тугараш шарӀе. ВаӀад деш, мехках дӀахоадабеш, царца гаргало ма йий, царца дӀа ма вола, царца гӀулакх ма леладолда аьнна, из ваӀад хьайой. Муфтият хьаяьча дийнахьа денз цул пайда болаш ваӀад дий, цул боккха пайда къаман хьабеш йолаш йола ваӀад оаш яь ца хиларе, цул боккха къаман оаш пайда баь ца хиларе, аз хьона дешача хӀамах дув буъ. Баь бац оаш, къаманца хиннадац шо, къаман пайда беча юкъе хиннадац шо, шоашта пайда беча шоай гӀулакхашца хиннад шо, Даьла моастагӀашца дӀабахачарца хиннад шо, хӀанз багӀачарца хиннад шо. Тахан шо къаманца дале, хьахьокха тхога, хьахьокха къаманга, шоай къаманца долга, шоай къаман пайда бе болаш долга, шоай къамах дог гӀазаш долга хьабӀаргадайта къама, из вопрос решить е вай къаман пайда хургболча тайпара. Цудухьа цу хӀаман тӀа дехар дар са общественникашка, укх ЧӀумхилгу Казбекага, правозащитникашка, укх партешка баьгӀача нахага, е шоашта хинна йолча нарушени укх вопроса ераш шарӀе тӀабехар, укх муфтийга ший уж нах подключить баь, уж хьабехаш, уж еррига избирательный участкашка баьгӀараши, депутаташ парламента, Госдуме хьалбаха багӀараши, сенатораши, Евкуров Юнус-Бека хьаболабенна, уж берригаш ӀотӀабийха, царга бокъо хьаехаш, уж Даьла моастагӀий дӀахоадабеш, мехках, къамах, ераш моастагӀий ба, ераш жовсараш я аьнна хьалха вий кхайкаш хӀама деш хиннадий вай даьша, цу тайпара дӀахоадабеш, Даьла моастагӀий дӀабахаш, царца гаргало лелаергйоацаш, царца наха хӀама леладергдоацаш, ераш къаман моастагӀий я, ераш мохк бехка яха йовсараш я, ераш къам дуаш яха йовсараш я аьнна, из дӀакхайкадеш вай мехка пайда бе тахан миссел, из пайда бе возможности тахан миссел, из пайда бе шанс яц шун. Ӏийса, хьога дар са, ала, тахан гӀазот да яха Ӏа. Е миссел гӀазот-м хургда мичад чай мелаш вагӀаш, доккха гӀазот да ер, харц лувча пайхамара духьал, харц лувча паччахьа духьал дош алар. Доккха дола гӀазот да аьннад яха вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ӏа а хайна чай мелаш хилац хьона, Ӏийса, гӀазот. Хьо Ӏа а хайна чай мелаш вагӀе, цар хьа гӀазоте хьо вохавергва хьона сахьте, чувоалларгва хьо, цхьаннахьа дӀавига, дӀачувоалларгва хьо, хьона гонахьара бараш хӀалакбергба хьона. Хьа а леташ хьох, хьо дӀаудий, цар хӀалаквергва хьо. ДӀалата, герз бе дола дезац хьа, тӀом тӀа ваха везац хьа. Российски законои, гӀалгӀай законои, шарӀои хьайна бокъо луча тайпара рамках закона хьаеха, хьай бокъо хьаеха, къаман бокъо хьаеха, миска мел волаш волча сага бокъо хьаеха. Тахан хьо дӀаоттий бакъдар дувца, бакъча хӀаман тӀа хьо дӀаоттий, къаман оагӀув лаьца хьо дӀаоттий. Из наха бӀаргагургда хьона, нах Ӏовдал бац хьона, наха хов хьона, оаш мел дувцаш дола хӀамаш хов, оаш мел леладеш дола хӀамаш хов. Тахан ях оаш, оаш мел дувца къамаьл ладувгӀаш ва со. Тахан ях оаш, е хӀама даь, е машена цӀи теха, е кхай аьхка, новкъа мел ца хиннар, мунафикъ ва ях оаш, бусалба саг вац ях оаш. Я АллахӀ, чӀоагӀа ца аьлча бакъдар-кх оаш, цхьаккха ца дийцача дикагӀа дар оаш, хӀана аьлча нах ца белабича, мохк ца белабича бакъ бар оаш. Ай, шо малаш хиннад тӀаккха? Ай, шун кӀалтийттача помидори, хьашкӀайи, шун ягача аьшкий коалахьташ йола мах бацар боабеш Ӏобехкаш хиннаш болча кегийча наха. Танкаш, БТРаш дӀатӀаэтташ, дулхдеш хиннача боахамий, нахагара хьадоагӀаш хиннаш долча лаьттай, шоца юхе дагӀача хана Ӏохайша, цун мах бацар цар. Укх дунен чу мел долаш долча адамал лакха оттадаь долаш долча АллахӀо адам, адамий са, адамий сий, цун мах бацар шун хьишкай, шун кхайи, шун ягача аьшкий, коалача машиний. ХӀана баьбар оаш Даьла моастагӀа шо юхе дагӀача хана? ХӀана алацар оаш, ер харц да цу хана, хӀана алацар оаш? ХӀана ях оаш тахан, Юнус-Бека юхе багӀача дийшача наха дӀаоаларе, тахан ма дика хиннад шоана из дийшача наха дӀаала дезалга. Уж багӀа шу мамаш даьннад. Оаш 15-20 шу ма даьккхарий цу юхе дагӀаш. Оаш хӀана аьннадар дӀабахача Даьла моастагӀашка, йовсарашка, хӀанз ягӀачарга? ХӀана алацар оаш: Юнус-Бек, ер мегаргдолаш хӀама дац хьона Ӏа леладер? ХӀана алацар оаш? ХӀана дацар оаш, ва Ӏийса, е къам хӀалакдеш боахк ераш, Пригородный район дӀаеннай яхар, сийна цӀи йоаккхаш боахк ераш мехках аьлча, БТРаш, танкаш тха коа цар чухехкаш, гӀалгӀай Ӏаьдала ков дохадар, гӀалгӀай Ӏаьдала сага тӀакховдар, бусалба Ӏаьдала сага сийна тӀакховдар. Мухьаммад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший эггара тӀехьара хутӀба деча хана хьа, хадж даь, цига цо хьакхайкадаь, аьнна дола, эггара чӀоагӀа цо бусалба ший умматага цо хьакхайкадаь, хьаоттадаь долаш дола хӀама Мухьаммад пайхамара, صلى الله عليه وسلم, бусалба сага цӀий, бусалба сага сий, бусалба сага рузкъа. Е таханара ди санна деза да шоана, е Макка санна еза я шоана, аьнна, цо хьаалар. ХӀана хацар шоана из? ДӀа хӀана алацар оаш: бусалба сага цӀий тӀакховда йиш яц хьона, бусалба сага сийна тӀакховда йиш яц хьона, бусалба сага рузкъа тӀакховда йиш яц хьона, ер хьона мегаргдолаш хӀама дац хьона, аьнна? ХӀана алацар оаш цунга цу хана? Оаш хӀана алацар? ХӀанзарчарга ма яхий оаш. ХӀана алац оаш? Оаш хӀана алацар, хетт аз. Фу юхьмараш йолаш хетт оаш хӀанз юхера багӀачарга? Царга-м оаха ала мегаргда. Оаш мегаргдац царга цхьаккха хӀама ала. ХӀана дацар оаш, хӀана алацар, почему вы не говорили? Наха йоах из, аз шуга дӀаду къамаьл, наха йоах шуга, хӀана алацар оаш. Мехко, мохк бела шох. Мохк ма белабе. Почему шун хьашт кӀайла, шун коартол дайх хӀана оттадаьдар оаш гӀалгӀай къам? Почему гӀалгӀай къам ловза хӀана дайтар оаш цунга? Оаш цунга гӀалгӀай къам хьалха ягӀача Даьла моастагӀага, хӀанз ягӀача Даьла моастагӀага, оаш гӀалгӀай къам ловза дайтандаь, оаш из ловзадеш тӀехьа фаттийтандаь, оаш бусалба наьха цӀий-сий хьанал, рузкъа хьанал даьндаь цунна, оаш къамах бург яйта, цунга къам ловза дайтандаь, мохк ловза байтандаь, цудухьа шо ловзаде эттавар из. Оаш шоаш лиххар кхаьчад шуга. Шуга кхаьчар оаш леладаьр да. Шоана тӀаэттар Юнус-Бека низ бац. Шоана духьал баьннар АллахӀа низ ба, АллахӀа наказани шоана тӀалаттар. АллахӀа юхьӀаьржа оттадаьд шо. АллахӀа шо хьасомадовргдолаш хьабӀаргадайтад шоана кхыйола сторона. АллахӀа сомадоахалда шо. Шох тхона вежарий хилар, шо тхоца хилар, шо къамаца хилар тхона дезар, шо хуларе. Но оаш дӀахо леладеш дола бурал, оаш дувца хӀамаш, оаш леладу хӀама Юнус-Бекаца хьадаьлча къамах хьакхеташ дац шо. Харцо ювц оаш, харцо мегаргьяц. АллахӀа мегаргьяц шун харцо. ДӀадаьнна хӀама, хинна хӀама признать де хиннадар ер аьнна. Признать де, ши кулг хьалъайдеш, ламаз деш мел вар ваххабист ва из, вийначоа ялсмале я, цар хьавийначоа ялсмале я яхаш. Погонаш тӀайоаккхаш бола кагий нах царна дӀатӀахехкаш. Рузба деш, делкъа ламаз деш хьаараваьннар ваххабист ва из, дӀавийначоа ялсмале я, уж цар хьавийначоа ялсмале я яхаш, уж погонаш йоаккхаш кагий нах дӀатӀахехкаш. ЦӀагӀа хиджаб ювхаш кхалнах бале, ваххабиш ба, Дала хӀалакбаь нах ба яхаш, уж кагий нах дӀатӀахехкаш. Салам тӀехьа дала йиш йоацаш, зӀамагӀчо воккхагӀчунга салам делча или салам дӀакъасташ, телефонча гӀулакх тӀехьа Ӏа тӀалуча хана салам делча тӀехьа, салам дӀакъастача хана лураш тӀехьа ваххабисташ ба шоана яхаш, дукха салам телар ваххабисташ ба шоана. АлхьамдулиллахӀ, хӀара дош мел оалача хана оалараш ваххабисташ ба шоана, иншааллахӀ, оалараш ваххабисташ ба шоана яхаш, мехка юкъе, къаман юкъе из юкъе даьккха, зулам даьд оаха аьнна признать де. Нах боабайтар оаха ала. Погонаш йоаккха кагий нах Ӏехабаь дӀатӀахийца, уж боабайтар оаха ала. Вож нах дӀачудаьхка, уж боабайтар оаха ала. Хиннар дӀадаьннад, тахан АллахӀ гешт деш ва, адам хӀаьта гешт деш хила деза, адамо гешт дергда шоана. Ва мехкахой, хайна дар тхона ала. ТӀаккха эггара зӀамагӀа дар 2005 году. Со дин Ӏомаде, динца интерес йолаш, из ламаз дича, марха кхаьбача, бусалба хила мотташ, лелаш бий дукхагӀбараш. Из дин обязанность йолга, из Ӏомаде, из ха хац наха. Имамо хьааьннар, молло хьааьннар дича ваьннав яхаш лела нах, ваьнна вац, ваьнна ца хилар дино хьайоах. МаӀача саго из Ӏомаде дезарг, из Ӏомаде волавелча, уж деррига долаш дола хьадисаш, аль-Бухари, ат-Тирмизи, Муслим, деррига достоверно дола хьадисаш ийдеш, уж книжкаш ийдеш, уж Ӏомаде волавелча, 2005 хайнад сона харц лувш волаш волча паччахьа, мехка бала бахьаш волча паччахьа, мехка зулам деш волча паччахьа духьал дош алар, доккха дола гӀазот дар. Цудухьа шоана из укх шера хайнад. Цудухьа аз бехк баккхачох ши кулг хьалъайдар шоана хайна хургдац. ДӀахо дар шоана хайна хургдац, но тахан хайна. Тахан маьждигашка кхайкадеш, ер иштта дац яхаш, е мел дола цӀий Ӏомахкачул тӀехьагӀа латташ ма дий шо, признать де, е ошибка хиннай тхога. Е дӀабоабаьраш, е дӀатӀахихкараш оаха боабайтар, е вожаш оаха боабайтар. ХӀанзалца хиннар хиннадаьннад, хӀанзчул тӀехьагӀа дар кхыча тайпа хургда вай аьле, шоай пластинка хувца ийца. Къайна йий шун пластинка. Патефон ехай шун. Игла кхоачабеннаб, буксовать ду шун. Деррига дӀадаьнна, нах Ӏовдал бац, наха деррига бӀаргагу. Юха последний оаш заявлени йоаш, шоай харцонна тӀа латт шо. ШарӀаца нах в заблуждение вводить деш, нах ба укхаза яха оаш, шарӀаца нах дӀабехк яхаш, оаха бехкаций шарӀаца яха оаш, цар йоах шарӀаца бехк яха оаш. Е хӀуц де царна. Оаш ях, хӀана аьлча, со свидетель ва, со 10 шу да, со царца вац, шуца вац. Но из Чумаков Хьамзатаца вий, Ӏовчарца вий, ЭгӀарчарца вий яхаш, хӀарано ший-шийна деза дезача тайпара къамаьлаш доахаш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вац-кх цхьан са чу долаш волча сагаца. Е Хьамзатаца ма вац со, е шуца ма вац со, шо хӀара вар ший-ший гӀалат долаш ва, долчунга аз дӀааьннад, ер доал хьогӀ аьнна, са да вале, из даа долаш ва со. Со цхьа дош да, сона дагадоагӀац, сона цӀи дагайоагӀац, сона цхьа лоаца дош да, Ӏарбий Ӏаьдала. МаӀан да цун слепое следование яхаш. ГӀазкхий Ӏаьдала перевести дича, слепое следование. БӀаргаш дӀа а дувцаш, тӀехьаваьнна лелаш. Шо хӀара тоаба бӀаргаш дӀа а дувцаш, шоана тӀехьабаьнна лелаш нах ба шох кумираш баь. Шо са кумираш дац, е Хьамзат вац, е хьо вац, е кхывар вац. Са кумир. Укх дунен чу мел долаш дола, дунен чу кхелла мел хинна долча адамал сий долаш дола дегӀ Мухьаммад пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из ва са кумир. Кхы кумир вац. Со тӀехьавар са да ва. Аз ладувгӀар са да ва. Тахан укх дунен чу дийна долаш волча адамах сона пример дар са да ва, сий долаш волаш, къонах волаш, наха юкъе цхьа саго пӀелг хьатӀахьокхаш боацаш долаш, хӀама ший укх дунен чу йоаккхаш йола ха йоаккхаш, цхьа хӀама даь воацаш саг волаш, нахаца гаргалуча гаргало лелаеш, нахаца Ӏимерза волаш, къонах волаш хьавена вола са да сона пример ва. Кумир са пайхамар ва, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Поэтому со царца вац, е шуца вац, е ЭгӀарчарца вац, со бакълувчарца ва. Бакъдар яхачарца ва со, моллагӀа из вале, кераста из вале, бакъ из яхаш вале, цунга дӀа а ваьнна, бусалба ва со яхар харц вале, цу бусалба ва со яхачун духьал гулаш ва со. Поэтому харцо е оаш ювцар саго шарӀаца дӀабехк оаха, оаш бехкац яха дац, оаш яхад. Со укх 10 шера духьал латташ, со свидетель ва цу мехка мел даьлча хӀаман. Со свидетель ва, 7 шу, 8 шу ха яр из, эггара со цу Даьла моастагӀашта духьал ваьнна латта ха. Со цецвувлаш дукха хӀамаш дар цу мехка, дукха ха араяьккха, со цӀавена ха яр из, как раз со Ӏаьдала духьал ваьнна ха. Сипсола цхьа зӀамсаг коа вахар со, Ӏоена как раз Алексей ва, ер цига журналисташ ийца коа вахача, цун нано хьадувцаш, хӀамаш хьадийцача. Укх мел долча, укх сай вийнача веал доккха халахетар хиннад сона. Укх юртара туркхаши тхьамадаши сона даьчох, аьлар цо. Цун нано цо йоах со. Фуд хьона хиннар аз аьлча, аьлар цо. Е воӀ дӀаволла хьабаьхка туркхаши тхьамадаши васкет хьадаьстача, шарӀанца дӀаволла аьнна васкет Ӏа ма дий шинге хьай. Тхо шарӀанца нах дӀабехкаш бац аьнна, коара дӀаарабувлабалар уж. Ай, фуд оаш дувцар, эгӀа даьд шо, бусалба нах деций шо, мишта бехкац оаш шарӀанца нах дӀа аьнна. Со дӀатӀехьа йовлача, уж дӀабувлабалар аз яхачунга ладийгӀацар цар. НаӀарах кхаччалца, воротах кхаччалца царна тӀехьайхар со, елха-елха, жух довла дӀаволла са воӀ яхаш. Цул тӀехьагӀа наӀарах йоал, зӀарахьа узза хьаяьккха, зӀарахьа хьайоккхур цо Ӏочуехкаш йола из хьаяьккха. Из тӀехьа, из чӀий, из Ӏочубехкаш бола, из чӀий тӀехьа бетташ, царна мукъа чӀий бетташ, царна тӀехьа идир со, улицаш Ӏоарабахаш, Дала гӀулакх болба уж, кегий нах хьабаьхка дӀавеллар со. ХӀаъ, йоахар цо. Цу хана дехьа-сехьа дӀа а аьнна, кхаь-виъ саго дӀабехкараш нах ша делар. Шараз дӀаволла со аьнна вола саг дӀаволла, кхо саг мара вац яхаш, делар шо. Оаш яхар из. ШарӀаца дӀаволла со аьнна васкет даь волаш вола саг дӀаволла, ши-кхо саг мара вац яхар оаш мехка. Шоай юстара доахар оаш цу къамаьлаца, хӀана аьлча, шарӀаца дӀаволла со аьнна саг дӀаволла, ши-кхо саг мара ца хилча, шо нах шарӀаца дӀабехкаш хилац. Шоаш оаш арадаьккхача къамаьла, из къамаьл шоаш духьал даьнна, цунах юстара мишта долга ца ховш, корзагӀа даьнна, наха из дӀатӀадилла гӀерташ харцо ювц оаш. Цул тӀехьагӀа уж моргаш дукха хиннадар са сай цӀенца гаргало йолаш моттиг я цига Пригородни районе. Цун воӀ Хьажимарашта юкъе волаш ва, Зерти Зикри волаш ва. Нана васкет хьадаьстача къаьна 90 с лишним лет даьннача сага, шарӀаца дӀайолла со аьнна васкет хьадаьстача, шарӀаца дӀайолла еза аьлча, хьа корзагӀа лелха коа йолалургьяц, Хьажимар дегӀ мара дӀайолалургьяц аьнна. Цига мехкарий арагӀара цӀабаьхка, вож къонгаш духьал баьнна, укхун васкет, укхо яхача тайпара дӀайолалургьяр аьнна. Из дӀайолла, вож коара дӀаболх, тхо шарӀаца нах дӀабехкаш бац аьнна. Цул тӀехьагӀа делкъа дехьа юхабаьхка, воӀ дӀаараваьккха, воккха вола, шоаш Зерти Зикри волаш вола. Е хӀама тхо Ӏаьдала донести де дезаш да хьона. По шариату дӀавеллал цар, ваххабиш да аьнна, шо дӀаала дезаш да тхо. Из дӀа ца яьлча, тхо дӀадац хьона, тахан Ӏа хьайна кийчо яь зикар де нах хьашт ца бехе, оаха из дӀа а да хьона аьнна, сайран хьабаьхка, шоай зикар деш, шоай болх моттиг баь цу кхаь дийнахьа Хьажимараш дӀахьош бола болх дӀа а бихьа, дӀабахараш тахан нах дийна болаш ба. Это всему этому есть свидетели. Тахан дола хӀамаш, вай мехка юкъе доаккхаш дола хӀамаш да уж тахан, оаш ювцар харцо я. Тхо дац шарӀаца нах дӀабехкаш, оаха бехкац шарӀаца дӀа. Ваххабист вар, Дала хӀалакваь саг вар, тха гӀулакх дац укхунца яхаш, коара дӀаихараш шо да. Вы уходили. Вы говорили, мы не имеем отношения к шариату. Вы говорили, мы не имеем отношения к сунне. Тхо дац суннатаца гӀулакх дац. Ши кулг хьалъайдеш суннат леладераш вай бац, ваххабисташ ба. Хиджаб тӀаювхараш вай бац, ваххабисташ ба. Суннат Далли пайхамаро яхаш мел дар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадеш мел вар вай вац, оаш аьлча, автоматически шарӀаца гӀулакх дац. ШарӀаца гӀулакх дац вай яхар шо да, укх 10 шера. Тахан из тигалт даьккха наха дӀатӀадилла гӀерт шо. Харцо я оаш, юхкура юха хьадаьнна дале, оаш ювцар харцо я, дӀахо бонгаш ювц оаш. Бонгаш оттаяь яц нах. Бонгаш оттаеш, арканаш кхувсаш, удочкаш детташ, нах гулбеш вагӀаш саг вац. Нах дӀабахаб, харцо ювцандаь. Тахан мо оаш оапаш харцо ювцандаь, оаш духьаш деттандаь. Керта тӀа беттиг боацаш ламазаш вагӀача оаш керта тӀа хӀамаш йиттандаь. Ши кулг хьалъайдеш шоана юкъе ламаз дӀалеттар оаш ваххабисташ ба яхандаь. Делкъа ламаз, рузба ламазаш, делкъа ламазаш араваьннар оаш Дала хӀалакваь саг ва яхандаь. ХьатӀабаьхка шарӀо фу йоах укх вопроса, ери, ери, ери ма дий аьнна, хатта шуга хьатӀавенаш волаш вола зӀамсаг. ДӀадала цунах шоаш жоп ца хилча. Е хӀамаш ма хетта аьннад устазо яхаш, уж кагий нах. Ай, фу дӀадувцар, мишта ма хетта аьннад, шарӀо деррига хатта ма йоах аьлча, ваххабист, ваххабисте къамаьл дӀадувцар яхаш, цу къамаьла шоаш дӀадала жоп ца хилча, царна ваххабист яхаш цӀераш ӀотӀаехкаш, уж кагий нах акха баьха, уж кагий нах шоайх баьхараш шо да, саг вац цхьаккха. Харцо я. Тахан мехка мел долаш дола хӀама, мехка мел волаш вола саг вийкхараш шо да. Тахан аз хьога дехар ду, Ӏийса. Хьо цу мехкара саг хиларца, хьо цу мехка дакъа долаш саг хиларца, барт бе безар муфти ва со-м яхе, Хьамзат вац хьона хьо волча хьава везар. Ӏийса вац, е кхывар вац, хьо ва хьона дӀатӀаха везар. Из дарж дӀалаьца латташ вола хьога дехаргда хьона АллахӀо, жоп хьога долдаргда хьона. Из барт хьа хьан бинзар Ӏа аьнна, хьога аргда хьона. Тахан харцо тӀара хьа а ваьнна, бакъача хӀаман тӀа дӀатӀаэтта, нийсача хӀаман тӀа дӀатӀаэтта, тахан Ӏийса хьо дӀаоттий, АллахӀо гӀо дергда хьона, нах хьоца хургба хьона, АллахӀ низ хьоца хургба хьона. АллахӀо хьо веза волча, АллахӀо ший малейкашта веза волтаргва аз йоах, тӀаккха наха веза волтаргва аз йоах. АллахӀа мутӀахьа хила Дала яхар де дӀахо, беззакони ювц Ӏа, шоаш леладеш дола хӀамаш дувц Ӏа, ер харц да яха Ӏа, е мо хӀамаш дац яха Ӏа, со хьакхетаргья, оаш Ӏомавир мотт сона, Юнус-Бек. Мел дола хӀама оаш Ӏомадаьр санна хетац хьона сона, хетий, Ӏийса? Сона-м оаш Ӏомадаьр санна хет. А ва Ӏийса, ши шу хьалха со мехкара аравоаккхача хана хьай, Хамхоев Тимур яха лаьца волаш вола Даьла моастагӀа из йовсари, начальник ЦПЭ. Хьа родной веший воӀ, Мухьмад яха, хьона уллув лелаш вола тахан, хьа охранник, хьа шофёр волаш, хьа родной веший воӀ. Уж шиъ чу а ваха, имагожо Ӏочувига, цу шино чу а ваха, вугва, воккхагва, хӀалаквергва хьо. Хазбий Мухьаммадагара ийца ала еза Ӏа ер машен яхаш. Цун низ баь, из кхераваь, цунга аьла тараш хьанах ма бар Ӏийса чубаха. Ӏа бахтабараш, Юнус-Беко бахтабараш. МалагӀа вар шо уж бахтар? Шо да дий хьогӀ, яхаш аз ам. Шоай дар аьнна хетац хьона Юнус-Бек Ӏомабаьр. Наха тийшабелхаш леладе, наха хӀамаш леладе, наха харцонаш тӀаехка, нах кхестабе, наха хӀамаш чукхувса, наха кӀал бомбаш ехкар, нах боабайтар. Шо дацар хьогӀ из. Оаш Ӏомавензар хьогӀ Юнус-Бек. Ий де езар оаш цунах, е мел дола хӀамаш Ӏомадаьр тхо дар хьогӀ хьона, е мала вар хьогӀ хьона, аьнна. Поэтому хиннар дӀадаьннад, Ӏийса. Хиннаш долаш дола хӀамаш вайна хов, мехка хов, наха хов, харцо пайда ма яц, харцо тӀархьа даьнна, тахан къаман пайда бола хӀама де, къаман юкъе барт хургболаш дола хӀама де, тахан вайна юкъе дукха гаргалонаш йоахк. ВаллахӀи, из хӀама даа де, хьа веший воӀ дӀавахав, хьа веший воӀ дӀавахав, цун хӀама дар кхераш, хьа веший воӀа тхо тӀакховдар кхераш, са нус, са родной веший сесаг. Са веший сесаги, веший сесаг, цо хьа веший веи йиша я-кх родной. Хьа веший йиша я родной, са наси нус. Дошо мо нус я тха из. Ӏалилай ма дика саг я-кх из. Из мо саг ГӀалгӀай мехка чу ена яц. Ма дика саг я хой хьона из, Мухьаммад. Ӏалилай воккхагӀвар ма дика саг я хой хьона из. Ма чӀоагӀа саг я хой хьона из яхаш. Из нус хестаю цо сона, хӀара раз из тема хьалмел элуча хана хьай. Цу хьа веший воӀа тӀакхийда, вайна юкъе вас ялар кхераш, хӀана аьлча со кхозза диъазза вай общий захалаш ба уж, царца нийсвеннача, цу Мухьаммад яхаш вола цу зӀамсага цхьан истол тӀа Ӏочудоахаш захалаш хилара, цхьан истол тӀа даьгӀа да тхо. ТӀаккха цу чу последний хиннача выступленеш юкъе яха, цу Хазбий ва тхо, цо оалаш хӀама дац. Из хӀама аз яхара, баьб аз Ӏаьдалча хехка, баь болаш бола тийшаболх. Хьогара вахав из хьа веший воӀ, мишта вахав из, сона ха мича хов, ховргда вайна из. Нагахьа санна цу тӀа яха аз. Хьа хӀама хилча, аз дувцар харц хилча, сол аттагӀа доступно волаш, де сол воккхагӀа волча саго кхайкача дӀатӀавоагӀаш, тем более дийшача наха кхайкача дӀатӀавоагӀаш, ГӀалгӀай мехка цхьаькха саг вац. ХӀана вийха вац Ӏа со, Ӏийса? Телефон теха, е саг хьанӀа вайта, Мухьаммад, Ӏийса ва хьоца къамаьл дувца безам болаш аьнна, хьакхайка, хьатӀавийха, фу яха хьанна аьнна дац Ӏа сога? Или же ала юхьмараш хиннаяц хьа? Или же са бакъача хӀаман духьал хьаала хӀама хиннадац хьа? Бакълув ер, ну, вай хӀама де хӀама дац, бакъ хӀама дац вайга хӀама дӀаала. ДӀаала дӀадухьал даккха хӀама дац вайга. Низ цани тийшаболх бергба вайга хӀама аьнна. ХӀама де лаьрхӀадар Ӏа. Хьайна ховргда хьона, Ӏа хӀу лаьрхӀадар, Ӏа хӀу леладаьдар. Ну, сона Юнус-Бек Ӏомаваьраш, Ӏомавеца везаш ма, Даьла моастагӀий школаш чакхъяьха хьавена вар из, хьо хьайна латте тахан из вувцаш. ДӀаэтта, ши дош аьлча, кхоалагӀдар гӀалгӀай дош ала ховш вац ер, е гӀалгӀа вац ер яха, е бусалба вац яха, е къонах вац из яха, хӀанз ши-кхо ди хьалха яьча записе, из цунна тӀехьа лелараш ши шоай мах болаш къонахий бац яхаш, Ӏа хьона тӀехьа болча наха. А цу хана из мел дар ха а ховш, хӀана леладар шо? Цу хана Пригородный район дӀаеннарг ха а ховш, хӀана леладар шо? Цу тӀехьа фатта етташ, мехкий вопросаш я хьона аз хьога дӀателараш. Хьога наха дӀатийна вопросаш я хьона аз хьога, хӀана аьлча вай общий знакомаш, хьа лоалахой, са гаргало йоахка нах, хьога хетта хӀамаш да хьона аз дувцараш. Хьа тайпан нах, саг, Ӏа деррига тайпа вӀашагӀтеха коаца хьа видео йир-кх Ӏа, только Евкуров стовзаденча хана. Цига лаьттача нахагара цаӀ вар, цига юртда хиннав со яхаш цхьа къонах вар цу коа, цо хьааьлар хьога деррига. Ӏа ма воахаш хьай кресло дӀатийна децар Юнус-Бека, тахан ер хӀама дергдар хьона. Аз первый секретарь хьавеча, сай вагӀаш кресло тӀа Ӏохайтацар, аьлар хьога цо. Цхьа къонах вар цу коа, бакълувш хьога бакъдар дӀаоалаш, хьо харц хиннарг, Ӏа леладаьр харц хиннарг хьога дӀаоалаш. Бакъдар дӀааларца мара хургбац хьона, Ӏийса, вайна юкъе барт. Вай бакълув, вайна юкъе барт хургба. Хургбац дер, Ӏийсай бакъча хӀаман тӀехьа латта веза аьнний, или Чумаков Хьамзата яхаш дац бакъдар, или Хазбиев Мухьаммада яхаш дац бакъдар. Бакъдар цаӀ да. КӀайдар кӀайдар морг, Ӏаьждар Ӏаьждар морг, цаӀ да бакъдар. У каждого своя правда, оал гӀазкхаша. Из Даьла моастагӀий къамаьл да. Правда, она одна, цаӀ да правда. Поэтому цхьан правда тӀа хьо хуле, дерригаш вӀашагӀкхетаргда вай цхьан наькъа тӀа. Правде цхьа никъ ба. Со а цу никъа тӀа хургва, Чумаков Хьамзат а цу тӀа хургва, хьо а цу тӀа хьатӀавоале. Дерригаш цхьан никъа тӀа вӀашагӀкхетаргда вай. ТӀаккха вежарий хургда вайх, тӀаккха къам хургда вайх, тӀаккха шун йоагаеча машенах дог лазаргда наьха, шун кӀалтӀадаьккхача кхайх дог лазаргда наьха, шо нахах дог лазаш хуле, шо нахаца хуле, шо мехкаца хуле. Вайна юкъе Дала барт цхьа болба. Из барт яхаш дола хӀама хьо дезаш вале, Ӏийса, из деза дезача дӀатӀакхаьча я хьона хьал. Хьо барт беш долча хӀаман тӀа дӀа ца отте, хӀанз санна хьо дӀахо дӀа а воде, Юнус-Бекаца дӀаяьнна, дӀахо къама юкъе харцо ювцаш, хьо цхьаь дӀаваха отте, дӀавахаргвац хьо. Къам хьона тӀехьа хуле, къамаца хьо хуле, дӀавахаргва хьо. Бакъ хӀама Ӏа дувце мара, къам тӀехьа хургдац хьона, нах Ӏовдалбац хьона, нах берашта тӀехьа хӀанз боккхийчарна ца хов, бера тӀехьа хов. Дин ца хов, Ӏилма ца хов светски, дӀахо жизненный опыт ца хов. Тахан молодёжь знает больше, чем мы. Я знаю больше, чем вы. Они знают больше, чем я. Жизнь яр иштта хьайоагӀаш. Это жизнь. Поэтому шоана хетар хургдац, бакъдолча хӀаман тӀехьа хете, тӀаккха деррига хьахургда, вайна юкъе барт хургба, вай цаӀ хургда, Дала вайна юкъе барт болба, цу барт хургболча хӀаман тӀехьа хьо латтаре, хьо хуларе, бакъ хетар сона, вай къаман пайда хургбар цунах, е барт хулача хӀаман тӀехьа хила безам бар са, Мухьаммад. Ер сагаца барт безар сона Ӏа оале, согара хьона цунах гӀо эше. Са бола низ, са дола рузкъа, са дола са бакъдолча хӀаман тӀехьа хьавена, ер харц хиннад хьа, ер Ӏа яхаш вале, укх тӀехьа со хьона тӀехьа ва, со хьона новкъост ва аьнна. Хьона любой сага со новкъост хургва, эшача метте дӀа а воагӀаргва, вай къаман пайда хургболаш дола хӀама Ӏа дар, из хургболаш дола хӀаман хьалха хьо оттар, муфти хиларца. Хьо дезар сона, хӀана аьлча цхьацца нах тӀехьа болаш, ши саг тӀехьа волаш вола саг, кхо саг тӀехьа волаш вола саг оскорблять вар, вайна юкъе доагӀаш хӀама дар, вайна юкъе хила йиш йолаш хӀама дар, дукха оскорбленеш, дукха хӀамаш йоахк вайна юкъе. Да, хьа, ши шоай мах боацача нах юкъе яьнна, цу наха мохк кхестабу вай, харцоно мохк кхестабу вай, цудухьа хьога дехар да са, е къаман зулам деш боахкача наха аз товр ма алалаш, шарӀаца болх бар, е ваӀад дир, дӀахо вай мехка юкъе барт хургболаш дола хӀама даь, е оаш жийца йолаш йола е харцо, е къаьнара пластинкаш дӀа а яьха, по новой, начните с нового листа, по новой шоай болх бе, шоай хӀама де, къаманца барт хургболаш дола, къаман юкъе барт хургболаш дола хӀама де, цу тӀехьа къонах мел волаш вола саг шоана оагӀув лаца, шоана уллув Ӏооттар хургба шоана, шоана бӀаргагургда шоана. ДӀахо къамаьл де безам бар са вай мехка боккхагӀа болаш болча нахага, боккхийча нахага, вай мехка вож стороне болаш болча дийшача нахага. Тахан последний цхьа бутт хьалха яр-кх из, цхьа еррига дика съезд яь Евкурова, муфтийга дӀавала ала йоах. ДӀавала ала йоах шуга. Разный хӀамаш обсуждать доагӀаш цу чу. Боккхийча нахага дар са ала. Тахан цецвувлар со, со мехка вена, последний цхьан 10 шера кагийча наха, хьажа боагӀаш боккхий нах бӀаргабайча, гулбенна толпой, дикан мо боагӀаш бӀаргабайча, хьа юстара дола кийнаш йоагӀа оалар цар. Хьа юстара дола никъ бита кийнаш йоагӀа аьле. Цу кийна мах лоха, цу кийча волча сага мах оттабаьбар цар. Цар оттабаьбац из. Оаш оттабайтаб шоай мах иштта. ХӀана оттабайтаб оаш из? Фуд шоана эшар? 80, 70, 90 лет даьннача сага фу эш? Чувахар тхов кӀайле, яа хӀама хилча. Из яа хӀама шун пенсех, шун дезал йоацаш дутаргма дац шо, чувахар тхов кӀайле йоацаш дусаргма дац шо. ХӀана хьекх оаш из мотт? ДӀавахачоа, хьатӀавеначоа, хьо паччахь, хьо Дала вайта, хьо бейсар мочкъ, хьо къонах, хьо вецаре, хьо хинна вецаре. Ай, Даьла моастагӀа волга ховш, цун белгал, цун бата тӀа ӀотӀаязъяь, мунафикъ, кафир, Даьла моастагӀа ювцар аьнна латташ вола сагага иштта харцо ювцаш мотт хӀана хьекх оаш? ХӀана доадаьд оаш шоай сий цу кий мах боацаш, хӀана оттадаьд оаш? ХӀана молодёжь шуга ладувгӀаш боацаш? ХӀана хетац шуга молодёжа нах? ХӀана яй оаш уж шоай мах боаца кхал маӀа йоацача къонахашта? Оаш хьекхаш бола мотт бахьанца шоай сий хӀана доадаьд оаш? ХӀана лорадац оаш шоай сий, вай къаман сий? Цу хӀаман тӀа шуга дехар дар са, совцадалар шо шоай Даьла духьа. Е мохк хьабаьча дийнахьа денз выбораш кӀезига-дукха денначоа цаӀ оалар оаш, вожачо перекупить дича, тахан укхун агитацеш дахаш хулар шо, кӀезига-дукха долча вокхун вож вувцар оаш тӀаккха. ТӀаккха мехко дувцар шо, даже хьакимашта шийга гали, хьоаргали дӀадалча. любой хӀама хьаду цу боккхийча наха яхаш. ХӀана леладаьд оаш из, хӀана леладу оаш из, сенна деза шоана из, фу де леладу оаш из? Совца шоай Даьла духьа, ма доаде вай къаман сий, шуга дехар дар са. Кегийча нахага дар са дехар. Фу даьд шоана? Дала дӀадаха шо, хӀана даха дама, нах дац шо дама. Тахан 6 соток лаьтта йолаш волча маӀача сага, ший мо Ӏадаь долаш волча, ший мо долча дегӀа, адама мотт хьекхар валар ма да. Хьаийца кхо-биъ устагӀа дӀаоттабича, хьаийца ши-кхо бежан дӀачуоттача, хьайна здоровьена полезно ма да хьона мангале вахар, ийна гӀатта бежанга хьажар. Хьай беш Ӏа дӀайийча, помидор, нарс Ӏа дӀа ма дийна, дукха нан цӀагӀа тӀа Ӏа дегӀача, из тӀадоалаш, АллахӀа иззал беркате лаьтта хӀама деннад вайна. Цу тӀехьашка уллаш йола цу 6 сотаца лаьттаца хьай цӀа кхаба, дикан тӀа ваха, монта ваха, хьа эша мел дола хьа хьашт хьал кхоачашде йиш ма йий, хьо саг хилча, хьо къахьега долаш саг хилча. Из къахьегар ца дезаш, из мотт хьекхар дезаш, парламент, правительство, резиденци, массанахьа хӀана лелаш сел сий дайна, шоай сий доадаь, шоай цӀен сий доадаь, шоай тайпан сий доадаь, боташ хинна, е усараш хинна, хӀаьта Ӏохайша цу компьютерашка харцон тӀехьа, харцо защищать деш, хӀана даха шо, хӀана шо сел кхалла маӀа доацаш, хӀана яц шоана яхь, даже цига гӀазкхий берилгаш тӀехьа коррупция, долой коррупцию яхаш, цига чу Москве арабаьнна, 100 городах арабаьнна лелаш бола цу гӀазкхий цхьаккха дин доацаш, цхьаккха ди доацаш, хьабаьнна моттиг йоацаш бола цу гӀазкхий долаш дола понятие хӀана яц шоана, цу гӀазкхий долаш дола денал хӀана дац шоана, цар йола видение хӀана яц шоана, хӀана шо, фу дар кхера шо, бакъдар, бакъдар-м вӀалла ала, оаш ма аладаларца ала ма къонахий дар шо, хотя бы цу харцон тӀехьа тӀоараш ма детта хьадувла тӀехьара, фуд шоана эшар. ДӀахо таро йолаш бола нах, ва Дала дӀадаха шо, хӀана даха да, миллиардаш долаш Москве дахараш, эгӀа-магӀа, сенна хьекх оаш цу Юнус-Бекаи, цунна тӀехьа яьнна йолаш йола уркашта мотт сенна хьекх оаш, фуд шоана эшар, сий хӀана доаду оаш шоайи вай къаманни? Шуга дехар дар са, совцадалар шо шоай Даьла духьа, вай къам хӀалакъеш йоахкаш йола ювцараш тӀехьа, фатмият, къаман моастагӀашта тӀехьа фатмият аьнна, дехар дар са шуга. ДӀахо. Дийша нах ба цу чу багӀаш, жадиг съезд вӀашагӀкхийттай. Боккхий нах багӀа, муфтийга дӀавала веза ала, хьавала веза ала, хӀаране хьалгӀотташ выступать ду оаш цу чу. Цхьан саго бакъдар алац. Ладно, муфтийца вопрос дӀайоаккх. Уж шо цу дагӀа чукха, ши дехьал, дехьалха ваьхьа. Къоастой зӀамсаг лохаш, цӀагӀа мел вола саг Ӏаьдала дӀаваьхьа, мичал ца ховш, без вести дӀаваьнна. Етташ, этташ, пытать деш, ши-кхо ди даьлча, хьакхесса, из хьакораваьв, дӀаваьхьа саг ва. Цхьан саго алац хьалагӀатта. Сабар дел, е ювсар. Сабар дел, е муфти-м оаха хержа вацар. Е тхога хаьтта хержа вац Ӏа, ер-м Ӏа хьайна хержа муфти вар. Имамаши муфтийзи разобраться, они разберутся, ер вай гӀулакх долаш хӀама дац, е хьа гӀулакх долаш хӀама дац. Е законаца, как гарант Конституции, укх законаца доагӀаш дола хӀама, гӀалгӀай къаман мел долаш дола хӀама лаьттанца дар, законаца дар кӀалдита ваха. Е хьалхарча дийнахьа вайна дӀаваьнна дӀа саг ва, мича ва саг ва, Даьла моастагӀа, мича я укх къаман бокъо, мича да хӀама аьнна. Цхьан саго баге хьалйоаттабаь цхьа хӀама алац цу чу. ХӀана алац оаш, фу даьд шоана, ма чӀоагӀа сий дайнад шоана? ХӀана оалац оаш, вож дийша нах ба аз бувцараш, цун юхе багӀараш, муфтият, берригаш хӀанз кхайкараш, бакъдар хӀана алац оаш яхаш, хӀанз кхайкараш шуга, вот селхан боабеш Ӏобехкаш, кӀал бомбаш хьатӀаехкаш, школа наӀарга кхалсаг тӀехьа чуяьнна, кирпич заводе йолх лелхийташ, дӀаухийташ, кусокаш йоахаш, нах боабеш, цӀенош дохадеш, нах хӀалакбеш латтача хана, цхьа саг дош оалаш вацар, ни один рот не открывал, никто ничего не говорил, лечкъабеш кхалнах дӀакхухьаш. Цига Буро тӀа ваха, яха, тӀехьен ший веший тӀехьеха цӀи йоагӀаш чура Ӏояьккха дӀаяхьа. По сей день Елхароева Залина яхаш йола зиъиг. По сей день йоацаш мичай ховш. Цу хана юхе вагӀар муфти, цун юхе бар фуд дер, ва Даьла моастагӀа, цар алацар. ДӀакхувлаш кагий нах бар, лечкъабеш дӀакхувлаш, ахчаш доахаш юха хьакхувлаш кагий нах бар, цхьа уж байна дӀабаьлар без вести. Никто ничего не говорил. ХӀанз багӀачар алац, тӀаккха багӀачар алац. ХӀанз багӀачарга дар са. Ва фу леладу оаш, е цхьа жустар баьлча, дайта дӀа а даха Ӏа а этта, фуд шоана эшар? Фуд шоана къаденнача дийнахьа чудаха тхов кӀайде хилча, е тӀух сискал хилча, фуд шоана эшар, эгӀадаьд шо ва тувладеннад шо? Укх дунен тӀа мел долаш вола адам этта хьона дика де хьажача, АллахӀа даьча совгӀа дика хургдац хьона, хьона во де хьажача, цу АллахӀа даьча совгӀа во хургдац хьона яхаш дешашца иман дилла дац оаш. Хьо хьокхадаьннар хьох юстара дала йиш яр, хьох юстара даьннар хьох хьокхадала йиш яцар яхаш дешашца иман дилла дац шо тӀаккха. Рузкъа АллахӀагара долга, Юнус-Беки, Путини, саги из карадоацилга, сий долаш волча АллахӀа из карадолга, из кхетадеш, цунца иман дилла дац шо тӀаккха. Цунца нах тешаш дац шо цу хӀамах, Цу хӀаманца цу один из столпов имана, цу ялх столп имана юкъе долаш да цунах тӀехьа. Цунца иман дилла дац шо тӀаккха. Фу леладу оаш? ХӀана дайнад шун сий, хӀана доаду оаш, оаш шоай сий хӀана доаду оаш тӀаккха? Тхо хӀама дувце, тхо дувце хӀана йоах оаш? ТӀаккха молодёжа шийх нах ца хийташ возмущаться хӀана ду оаш? Ӏохайна шуга уркаш я шо аьлча, возмущаться хӀана ду оаш? Почему? ХӀана лел шо, фуд шоана эшар, дезал кхайча, шоай дезала сий хӀана доаду оаш? Шоай цӀен сий хӀана доаду оаш? Шоай цӀагӀара кхалнаха нах мича хет шух? Шун дезалах нах мича хет шух? ХӀана лел шо иштта? Фу даьд шоана? ЦӀенача нахах, къонахех хьадаьнна, эздийча къамах хьадаьнна нах ма дар вай. Цул чӀоагӀа бусалба дин хьаийца, бусалба дин ва яхар вай дича, укх дунен чу мел долча адамо АллахӀа деза даь оттадаь дола адам ма дар, сий дола адам ма дар бусалба адам. ХӀана доаду оаш бусалба дех, Дала бусалба кхелла долча цу шоай дех сий хӀана доаду оаш, цу дех сий лоха хӀана оттаду оаш? Почему? ХӀана лел шо иштта сий дайна, иштта юхь яйна? ХӀана лел шо? Фуд оаш леладер? Со кхеташ хӀама дац оаш леладечох, хӀана долча цу Даьла моастагӀашта духьал. Тахан цу уллув баьнна лелача цу комитет создать яь, уллув ваьккха дӀаоттаваьча Албогачиев Мухьмадага дар са, цунга дар са хаттар. Ва Мухьмад, тахан муфти хинна саг ва хьо, са лоалахо ва хьо, ши-кхо-диъ цӀа ма дац вайна юкъе. Са гаргара саг ва хьо, бусалба саг ва хьо. Аз телефон техаяр хьога шу хьалха. Мухьмад, хӀа, мархий бутт бар-кх из, или мархий бутт лацдаь ши-кхо ди хьалха дар из. Тахан е мел йолаш йола харцо йийца мехкара араваьккхав со. Хьо тахан Юнус-Бека юхе латтар, хьо ма вий тахан вожа дӀа юстара баьнна. Тахан укх Даьла моастагӀо сай мехках ваьккхав со. Со ювцар харцо я. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, е герз цӀагӀа хинна ма дац, аьнна бокъо йолаш йолаш ма ва со. Сона подбросить ма даьддар, подбросить даьр Бекал ма ва, подбросить де хьавайтар Юнус-Бек ма ва. Далла, пайхамара яхача тайпара дӀакъоастаде тхона юкъера хӀама. Сона ший дайта уголовни дело дӀадаккхийта цунна. Сона баь тийша болх дӀабаккхийта цунга. Са хӀама дӀадаккха, аьнна, аз кхайкарал даьдар аз хьога. Мухьмад, телефонца къамаьл даьдар аз хьога. Нагахьа санна укх метте харц ва хьо, Мухьмад, шарӀаца, Ӏа сога хьаоале, со Ӏа кӀалвоттаргва хьона. ГӀалгӀай Ӏадала харц ва хьо, Ӏа сога хьаоале, со Ӏа кӀалвоттаргва хьона. Российски законаца хьо харц ва Ӏа оале, Мухьмад, со Ӏа кӀалвоттаргва хьона, аьнна, аьннадар аз сога. Из харц волча метте хьо харц ва аьнна дӀа а аьле, е са гӀулакх дӀадаккхийта цунга, е сона баь тийша болх дӀабаккхийта, да ва са могаш воацаш хила, нана я са могаш йоацаш хила. Сай мехках сатесса ва со, паччахьа мо вахар да са, со вагӀача мехка. Са дале а, шалаша чу вахаш сай мехка вахаргвар со. ДӀасоцаве из Даьла моастагӀа, цо соца ювцаш йола харцо. ДӀасоцаве, со Ӏа аьннача дӀакӀалвоттаргва хьона. Из нагахьа санна бусалба вале, Ӏа яхача тайпара, из бакъахьа вале, из нийса вале, из бакъахьа нийса волча санна хьо уллув ваьнна вале, са хӀама дӀадаккха, аьнна, аьннадар аз хьога. Дика да, хорошо, къамаьл дергда аз, аьнна. Къамаьл дир Ӏа. Цхьа кӀира доаллаш хьо цо назначить вир. Цул тӀехьагӀа аз кхы дӀатехача, телефон хьаийцанзар Ӏа. Кхы жоп даланзар Ӏа сона, е ответить данзар Ӏа. Телефон хьа ца эцар, со кхеташ хӀама дац, е бусалба дин диллача, е гӀалгӀай Ӏадала диллача, е къонахий Ӏадала диллача, ладно, из дӀадоаккх вай. Динцара дар хьаийцача. Ва Мухьмад, аз хьайна дӀатӀадиллача хӀаман, ер да е дац аьнна, сона жоп дала декхар ма вар хьо. Из данзар Ӏа, дӀадоаккх вай. ГӀалгӀай Ӏадала аз цу юкъе хьай оттача сона жоп дала декхар ма вар хьо. Из даь дац Ӏа, дӀадоаккх вай, со кхет. ХӀана даь дац Ӏа, хӀана ийца яц? Хьаэца юхьмараш хӀана яц хьа? ХӀана аьлча аз дувцар бакъдар да, цигара дар харцо я. Со гӀалгӀа ва, гӀалгӀай дар дувцаш. Цигара ер йовсар я. Со бусалба саг ва, шарӀо аьннача ӀакӀалвоттаргволаш. Цигара вар шарӀа когаш тӀа хьакха АллахӀа моастагӀа ва, цхьаккха бусалба динца дакъа доацаш. Этта дац хьа къамаьл дӀа. Цо йоах, Даьла, пайхамара яхача ӀакӀалвоттаргва со, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀалгӀай Ӏадала со харцвале ӀакӀалвоттаргва со, российски закона со харцвале ӀакӀалвоттаргва со, йоах цо, аьнна, Ӏа къамаьл дӀадича. ДӀаийца дац хьа къамаьл. ГӀалгӀай дар дӀаийца воацача, бусалба дар дӀаийца воацача, российски дар дӀаийца воацача Даьла моастагӀаца фу деш лела хьо цун юхе, хьога хаттар дар са. Фуд хьона кхоачар? Валлахӏи, хьатӀа ма кхаьчайя. Рузкъа дац хьога. ТӀавала машен яц хьога. Нах бела хьох. Аз дӀаях хьога. Наха хьох йоахар. Кожаный кресло кӀаггала ӀотӀаоттача, Мерседес ӀотӀахоавача, хувцалу саг. Хувцаденна цигара хӀама, йоах хьох наха. Мерседесаци, креслаци мах оттабу хьа наха. Наха дувца къамаьл да хьона аз хьога дӀадувцар, сога хьадувц наха, хьо увзаш, хьоца гаргало йоалаш, вай общий гаргало болаш, наха дувц хьона, мехко дувц хьона. ДӀаяккха из Мерседес. Говр хехкаш, вираш хехкаш, къонахий хиннаб хьона вай дай. ДӀадаккха из кресло, оаха эцаргда хьона кресло цӀагӀа Ӏохехкаргдолаш, цул дукха дика долаш, цул дукха дӀайха долаш, цул дороже долаш. Мерседес эцаргья хьона из эшаш хӀама дале. ДӀа-хьа дехар де, кийча дац, кийча ца де. Хьавала Даьла моастагӀа юхера хьадовла, хьога дехар да са, кхычунга да са. Из мел дола, дӀа мел даь къамаьл дӀатӀаэцаш воацача Даьла моастагӀаца лела бокъо ма яц хьа. АллахӀа цхьаннахьа волча дани хьо мича арадоаккхаргда хьона из. Хьавалар хьо дезар сона. Хьо сай гаргара хиларца, хьо сай лоалахо хиларца, хьо бусалба саг хиларца, хьо дика хилар, хьо бакъахьа хилар дезаш. Ӏумара дӀа-хьа да-кх аз хьога дер, сай бусалба воша хьо хилара. ДӀахо из децига дӀалатта моттиг яц. Хьога аз дер да, муфтийга аз дер да. Шух сай къаман нах хеташ, шух сай вежарий хеташ да аз дӀадеш дола къамаьл. Муфтийс ма аллара, из дӀаваха моттиг йолаш вар, цун дӀаваха моттиг я. Вай даха моттиг яц. Муфти яц ваха моттиг, е хьа яц, е са яц. Из вай мохк ба, бакълий вай, бакъача хӀаман тӀа хила вай, хьо а хила, со а хила, муфти хила. Бакъача хӀаман тӀа вай хуларе сий хургдар-кх вай, сий долаш хургдар вай, кагийчар лоархӀаргдар вай, вай цӀагӀара кхалнах лоархӀаргдар вай, вай вежараш лоархӀаргдар вай, мехко лоархӀаргдар вай, АллахӀа дезаргдар вай, цун малейкашта дезаргдар вай, бакъ мел лувш волча наха дезаргдар вай, бакълий вай. Шо бакълийра дезар сона. Шо бакълийча, кӀезига хотя бы нах тӀехьа болаш мел вола, ши саг хинна, кхо саг хинна тӀехьа болаш мел вола саг бакълийча, пайда баргбар вай къаман. Цудухьа хьавалар хьо, хьо бакълийра, шо нийса хилар дезар сона. Е къамаьл хьога дӀаде са аргӀа я, Мухьаммад. Муфти тӀехьа лелача наха, наьха аргӀа яц шуга ле. Шо ва деш даха шуга яха аргӀа яц, цудухьа аз яха шуга ер дӀа. Са бокъо яр аз ер яхаш, со 10 шера хьавоагӀа, муфтийга яхад, цунна тӀехьа болчарга яхад, хӀанз яха, хӀанзчул тӀехьа яхаргда, сайна бакъахьа мел хеташ дола хӀама, бакъ долаш дола хӀама, не сайна хетар, бакъ долаш дола хӀама. ДӀахо, Юнус-Бек Евкуров яхача сага дар са кхайкар. Юнус-Бек, нах ухийта Ӏа со волча. Сацал цунга уголовное дело дӀадоаккхаргда аз, болх лургба аз. ХӀанз последний Нальгиев Мухажир вайтав Ӏа укхаза. Цу Мухажирага аз къамаьл дӀадаьд, Ӏа вайтача Мухажирага аз къамаьл дӀадаьд, Ӏа хьадаьр цо хьадаьд. Цул тӀехьа цӀавахача авари я из висав-кх, хьо дӀакхийтта вац из. Аз дӀа мел дийцар цунна дӀадувца ховргдац, наверное. Цунга айса даьр, цо хьадаьр, аз хьога дӀааргда. Аз цо со оскорблять ву, цо со хӀамаш дувц, со вот ала цунга. Аз цунна болх лургба, цунна уголовное дело дӀадоаккхаргда, мехка хьачувоагӀаргволаш дола хӀама дергда аз, со вот ала цунга яхаш къамаьл даьд Ӏа. Хьа наха даьд, хьа тайпан наха даьд. ТӀаккха аз хьалха аьннад хьога. Аз хӀанз ях хьога, хӀанзчул тӀехьа яхаргда хьога. Со гӀалгӀай Ӏаьдала харц вале, аз жоп лургда хьона. Со бусалба Ӏаьдала харц вале, со бусалба саг ва хьона эггара хьалха. Цига Ӏохаржа муфти хьайна, Ӏохаржа муфтият. Уж Ӏохаржача хана сона уж мегаш хиннаб хьона. Ӏохаржа уж болча хана со цига шарӀ де ухаш хиннав хьона. Сона уж мегаш хиннаб хьона. Хьона тӀехьа уж боллаш а, уж мега-мегаш цига шарӀ де ихав хьона со уж болча. Тахан дӀа а вахе, сона хӀанз уж мегаш ба хьона. ДӀа а вахе, цига шарӀе дӀашле, ери харцо ю, хазбе ю ювцар аьнна. Со дӀатӀавоагӀаргва хьона, са тайпан нах дӀатӀабоагӀаргба хьона соца. Со тайпа долаш ва хьона, Юнус-Бек. Сона тӀехьа нах ба хьона. Боккха зӀамига дӀатӀавоагӀаргва хьона, аз жоп лургда хьона Ӏийса аьннача харцача хӀаман. Со кӀалвоттаргва сайга даьннача гӀалатах, сайга ца доагӀаш аьннача дешах. Аз бехказло йийхай, мехкара йийхай, из дӀа мел хезача аьнна йийхай, еха эхь хетар долаш вац. Аз хьо ювцаре яхад, Ӏа аьлча, аз хьо Даьла моастагӀа ва аьннад. Ӏа аьлча, Ӏа хьалха аз даьдар къамаьл, хьа тайпан даьдар аз кхайкарал. Ӏа со шин бетта, ах бетта наркотик чухкаш лаьца ваьлла, Ӏа со харцо Ӏа сона тӀакхелча хӀама аьнна дац аз. Прокуратуре заявлени аз яь, из тризача хьавоаккхаш, из юха соцсеть яь. ДӀахо проходимец ва из яхаш, Ӏа Кавказский узел, Коммерсант, дӀа мел кхаьчача Ӏа интервьюш телача хӀама аьнна дац аз. Ювцараши жоапаш бувча Ӏа аьлча хӀама аьнна дац аз. «Сердало» яха газета тӀа опущен ниже плинтуса беш мехкал ани яхаш Ӏа техача хӀама аьнна дац аз. Хьо са цӀагӀа чуваьлча, хьа сайташ Ӏа лелаеш йола ювцараш хьо дехьа яьннай. ТӀаккха уж хьо ювцар яьннад аз. Хьох хӀама дувцар долаш вац со, хьа сайташи, Ӏа ахча дӀателаш лелабеш бола, хӀана аьлча аз лелаяь сайт, аз ахча дӀателаш лелаяь сайт журналисташ беш хиннача белха аз жоп денна хьона, сона хьанахьа мел миш сага. Ӏа ахча дӀателаш, Ӏа лелаеш мел йола телевидени, Ӏа лелаеш мел йола хӀама, мел тӀа дезаш долча хӀамана, газетаи телевиденези хьаяь, скрытый, открытый мел йолча сайто мел лелабеш белха жоп дала дезар хьо ва хьона, Ӏа лургда хьона жоп. Са коа Ӏаьдал чухехкаш, са даьнна дукха дитара жоп Ӏа лургда хьона, са ков дохадара массайтаза жоп Ӏа, хьа вежараш, цига хьалхулаш лела волаш, хьа даь-веший Абу-Йистази, хьа воша Увайсази, оаш жоп лургда хьона, иншааллахӀ. Со ле ца лей, со лей. Ракета еце шуга ийца, кийчъяь кхайкхе планета еце, укх дунен тӀара дӀадаха шоана. ИншааллахӀ, Дала аьннадале, Ӏа жоп лургда хьона. Ӏа, оаш, са коа мел ихачар, эггара хьалха Ӏа лургда хьона жоп, хӀана аьлча са ков дохадаьр хьо ва, сона дакхийдар хьо ва. ГӀалгӀай Ӏаьдала, бусалба Ӏаьдалах цунах жоп лургда Ӏа. Аз хьона жоп лургда яхад хьога постоянно, со кийча ва хьона. Тахан тӀехьа Ӏа цига шарӀе дӀачулой, со проблема йолаш вац хьона. Просто цӀагӀо аьлча, хьай цӀагӀарчарех бӀаргтоха аьлча, сай охранаца дӀацӀавена, хьацӀавена цига моттиг хилча, сайца дӀабаьхкача наха зулам дер, зулам далар, сайгара наха зулам дергдоаца хӀамах лоралуш хиннав со, сайца дӀаена охрана, со шоана дӀа а венна, шуга дӀа а ваьккха, юхайоагӀаргйоацилга хов сона, уж дергболга хов сона. Нах бойташ йиш яц са, сай бахьанца цудухьа. Укх шин шера совгӀа цу мехка ца воалаш вагӀа со, сай Даьла дӀадаккха гӀерташ, сай вопрос решить де гӀерташ. ШарӀе Ӏа вехе, шарӀе Ӏа вехе, соца уллув яьнна хьаяь охрана еце, со дӀавоалаве саг веце, цхьа цу мехка мел Ӏаьдал духьал даьнна, со зулам дергдале, со шарӀе дӀатӀавоагӀаргва хьона. Аз айса даьча къамаьла хьона жоп лургда хьона. Со волча нах ма ахийта, Ӏа байтача нахага, Ӏа ма хажарга, Ӏа дайтача къамаьла аз юха жоп дӀаденнад хьона. Бехказло еха хьогара ехаргья. Ингушский телевидени шин бетта, ах бетта Ӏа со хьахьекхийтача, сай ювцар хилалца, нах ювцараш моттар со. Сай наркоторговец, сай нихе наркотикаш йохкаш, мехка цӀи хеза мел йола ювцар сай нихе ягӀалца, нах йохкаш моттар со. Цудухьа Хазбиев Мухьмад бӀехве венавар со аьнна. Шин бетта, ах бетта из къамаьл дӀадеш, кино даьккхе, кино Ӏочуоттаде деза Ӏа. Цул тӀехьагӀа Ӏайха къамаьл мел дийца болаш бола журналисташка сай ювцар йоландаь нах ювцараш моттар сона аьнна, интервью енна, опровержени е еза Ӏа. ТӀаккха аз бехказло ехаргья хьогара, еха езаш цига хӀама дале, малагӀа да мича хов сона, хьона бехказло еха езар. Аз хьо урки яхад, аз хьо къаман моастагӀа ва яхад, яха ях, аз хьо урки яхад, яха ях. Партия жуликов и воров я аьнна, судо тӀехьа признать даьд шох, ала йиш я аьнна, шун хаза ала бокъо я аьнна. Хьо жулик хилар, хьо бессовестный жулик ва хьо, оапаш бувцача нахага Ӏохайна. Са вежараш сога хьахьекхар заводаши, квартираши, цехаши, предприятеши, лаьтташи, ер тхога да хьона, ер тхога кхаьчад ма ала, хьатӀавеначул тӀехьагӀа аьнна, аьлар сога са вежараш яхаш, нахага Ӏохайна, оапаш бувц Ӏа. Нахо хьа вежарашка юханна цхьа йола хьекхаш дила, воша таксист хиннав, воша цига Аушеве шофёр хиннав, цига банке ваьгӀачун, царел массанена толаш вола Герой России хиннача хьога тӀаювха костюм эца возможность яц цига яхаш, ма Ӏохайна мехка хьога тӀаювха костюм, хачи эца возможность хинна ца хилча, царга хачи эца е носки эца возможность мича хиннай, из мехка хов. Тахан шугара дар хов. ТӀаккха шо жуликаш я яхаш, шо мехка къоалдеш да яхаш, Оаш мехка зулам даьд яхаш, хьо проходимец ва яхаш, хьо Даьла моастагӀа ва яхаш, хьо къаман моастагӀа ва яхаш, яхад, со цу тӀа латташ ва, латтаргволаш ва, хӀана аьлча аз дӀа мел деча къамаьла бух ба. Хьо Даьла моастагӀа хилар бух ба, первый бола, эггара хьалхара бола бух ба, шарӀе вийхача хьо шариӀата ца вар. Цу хана денз Даьла моастагӀа ва хьо, дина чура араваьнна ва хьо. Бусалба дина цхьа гӀулакх дац хьа. Из шарӀе багӀачар хьааьнна тхога. ДӀахо бусалба наха Ӏа леладу зулам, бусалба наха юкъе Ӏа елла хьажий мурдашта, къайла мурдашта, вирд доацачарна юкъе цу мехка Ӏа Ӏочумел йола юкъ, Ӏа нахага бахьа бала, Ӏа наха леладеш дола бусалба наха хьо тӀакхувдар, бусалба наьха цӀий, сий, рузкъа хьо хьайна хьанал даь хилар. Царех цаӀ со ва, са коара дӀайига ши машен латт Ӏа оттаяь, голода Ӏа ца луш, ялх-ворхӀ шу даьннад. Са цӀагӀа тӀакхийдав хьо, са цӀен, са рузкъа тӀакхийдав хьо, са сийна тӀакхийдав хьо, хьайна бусалба наьха цӀий, сий, рузкъа хьанал даьд Ӏа, царех цаӀ со ва, хьо иштта хиларца со хьох ала йиш йолаш ва, хьо бусалба дина къам, хьо бусалба дина АллахӀ хьо моастагӀа халкъ ва аьнна. ТӀаккха дӀахо къаман ах мохк чу а лоацаш, Пригородный район дӀа а луш, йихийса ах центр КамАЗ чу а лоацаш, муниципальный закон даьккха, гӀалгӀай къаман моастагӀашта мохк дӀабенна, мохк бехка. Цар хьаоалда Ӏохоаваь, гӀалгӀай къаман моастагӀа ва. Цунах бух ба, цунах хьона доказательстваш я, цунах хьона обосновать де йиш йолаш. Хьона дезача тайпара аз хьона гӀалгӀай Ӏадала, хьона дезе уркай Ӏадала, хьона дезе къонах Ӏадала, хьона дезе бусалба Ӏадала. Любой мотт, къонахий мотт бувца ховш. Хьавена ва со, хьога бувца ховргда сона, аз хьона обосновать дергда. Ах мохк чулаьцача, Малгобекский, Сунженский район чулаьцача, цу духьал дош ала ца дохьаш, цу духьал хӀама ала ца дохьаш, дахаш. Цига оаш леладу хӀамах шо къаман моастагӀа хилар. ДӀахо мехка юкъе оаш леладайташ зуламаш, мехка йохкаш йола бандашка цхьа саг дош ала ца вохьаш, цхьа хӀама ала ца дохьаш, шо дахаш хилар, хьо мехка моастагӀа хилар. Хьо къаман моастагӀий уллув гулбаь, къамах бехк мел ду, къамаьл дувцаш бола моастагӀий гулбаь, хьо юхе вагӀарца хьо къаман моастагӀа ва аьнна. Цунах хьона дала жоп да са шарӀаца, хьона дезача метте дӀатӀавоагӀаргва со. Айса дувцача къамаьлах хьо гӀалгӀай къаман, бусалба дина моастагӀа хиларца, хьо урка хиларца. Цунах хьона обосновать дергда аз. ДӀахо из къамаьл хьога дӀаде аьннад аз. Ер да, ер да, ер да аьнна, дӀаде аьннад аз цу мухажира. ДӀахо хьога аз дӀаде аьннача къамаьла болх бувц Ӏа. Болх лургба аз. Хьалха нах ихтаб Ӏа. Ӏа сога ца ухташ саг вац, болх лургба аз цунна, вот ала цунга, барт байта ала цунга, соца яхаш. Болх-м Ӏа. Со-м хьона духьал латташ, сайт лелаеш, пресс-конференцеш еш, Москве хӀамаш леладеш, хьона духьал латташ хӀама вагӀий. Анекдот да хьона мехка. Одуванчик, хочешь стать советником Евкурова? Создай сайт одуванчик.ру и напиши «Проходимец Евкуров», и в этот день тебе должность обеспечена. Анекдот про тебя вся республика знает. Все владельцы сайтов ингушских стали твоими советниками, мэрами, чиновниками. Болх хьогара баккха проблема яц, сайт хьаяь хьо йовсар яьнна Ӏа язъяьчоа Ӏа болх дӀабам. Хьох аз йовсар яха дацар, хьох аз бехцараш тихка яцар, сапёрни берли хьаотташ, хьа барт хьаотташ. Несколько различий найдите яхаш, козёл огороде, хурдел яхаш, йовсар бехк яхаш, хьона цӀераш тахка сайта тӀа мел вар тахан хьона юхе вагӀа. Цар из Ӏочуоттача, са сайта тӀа багӀа журналисташ хьаьша даккха вай аьлча, ма даккха сага цӀи тӀакхувлаш, сага оскорблять деш дола хӀама. По существу, по факту, если есть, пишите. Другое не пишите, яхаш, са сайта тӀа. Хьа цӀагӀа чу вийта бац аз журналисташ, хьо оскорблять вийта вац аз са сайта тӀа, Ӏа со оскорблять веш яхь. Уж хьо оскорблять веш мел баьгӀараш, хьо моргга къонахий ба уж, хьо морггаш ба уж, ши-ши мах боаца къонахий ба уж, тахан муфтий латт, цун уллув бараш латт, хьона тӀехьа бараш, хьо ши-ши мах боаца къонахий да яхаш. Тахан уж хьона уллув ба, белхаш Ӏа дӀа а денна. Уж морггаш ба мотт хьона нах. Ты думаешь, что люди такие же, как и они? Бац, Юнус-Бек. ГӀалгӀай бовзац хьона, бейза бац хьона гӀалгӀай. Ты не знаешь, хьона уркаш жайни от одного мужа к другому переходить деш. Эти распутные женщины в мужском обличии были у Аушева, потом передали Зязикову, а теперь они с тобой. Ты не сравнивай с ними ингушский народ и ингушей. ГӀалгӀай бейна бац хьона къонахий, гургба хьо Ӏаваьнна ваьлча. Ты тогда их увидишь, иншаллахӀ, Дала аьнна дале. Балхах Ӏа даьча къамаьла. Аз дӀааьннад хьога. Болх шин тайпа беза. Сага рузкъа даккха беза, или же къаман пайда бе беза. Хьона уллув мел волчун рузкъа даккха беза. ХӀана аьлча хьона уллув мел волаш вола саг аэропорте со кхийттача, водаш со кхийттача, хьа мэр вар, хьа депутат вар, хьа хьаким вар. Соца отдельно къамаьл деча хана, Мухьаммад, ай, Ӏовдал тулен хьа мийз, дӀаваккхал хьайна из. Хьай болх хьаийце, дӀаӀехавеш из. Шортта хӀама хьаяккха хьайна яхаш. Хьа мел волаш вола хьакимо сога хьадеш дола къамаьл да, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀаца дув бу аз хьона бора. Хьа уллув лелаш болча наха хьох дувца къамаьл аз хьох дийца дац. Цар хьох дувцаш дола. Отдельно нахаца вӀашагӀкхийтача цар хьох деш дола къамаьл я себе не позволял про тебя говорить. Сай эздий саг, сай сий долаш саг хиларца. Цудухьа царний хьоний ахча даккха беза болх. Ахча, рузкъа бӀаргадайна доацаш, болх бӀаргабайна боацаш, костюмаца возможность хинна йоацаш, миллиардаш бӀаргадайна. У тебя крыша поехала. И тебе кажется, барыгаш, что все такие же. Нет. Есть и другие люди, которые свою честь, свою совесть, своё «я» ставят превыше всего, что есть на этой земле. Деррига хӀама лакха из отташ, къонахий болаш ба хьо ГӀалгӀай мехка. Хьона мотт хургбац. Поэтому сона безаш бола болх, са къаман пайда бе болх беза сона. Со ахча эшаш вац. Сога цӀа яьккха костюм юха дага ца ювхаш. ДӀо цхьа бутт баьлча, ва, е мо костюм яр сога аьнна мара. ТӀаккха ма вежараш кхо-йиъ шкаф хьайийлча дага ма ца ювхаш. ТӀаювха костюмаш хиннай хьона, ара волаш хиннай, мехка волаш хиннай. Педаль тӀакхоачаш, воацаш хана, ура латташ, хехкаш машен хиннай хьона сога са цӀагӀа мел волча. Тхо цхьаккха хӀама эшаш дац тхо. Рузкъа эшаш дац, алхьамдулиллахӀ, тхона эшаш мел дола хӀама дас лоаттадеш. Хьалкхедаьд тхо дӀахо. 16 шу даьннача хана денз мы сами зарабатывали себе на жизнь. Тхоай кертаца, хьаькъалца, тхоай деналца рузкъа эшаш вац со, алхьамдулиллахӀ, са рузкъа сий долаш волча АллахӀага да. Сона безаш бола болх са къаман пайда бе беза. МалагӀа хургба из, Ӏалуб болх са къаман пайда бе. Даггара лой, хьо ваьлча следующий вар председатель правительства ма вий, мара ма чу. Председатель правительства болх Ӏобиллача, малагӀа пайда бергбац къаман? Хьа председатель правительства мундаш ма йий. Мунда дикка Ӏохоаяь яхаш. Ӏа зам цунна дӀаоттаво, болх фу хьа беза Ӏа цунна дӀахьех, деррига Ӏолеладу, кулг язъяр мара, ахча малагӀа метте, малагӀа хьа воша я, малагӀа хьа даь-веший воӀа, мичахьа ахча дӀадаккха деза, малагӀа кармана деньги куда нужно отправить, и что делать, куда кому какую копейку занести. Цун кара, цар кара кхы хӀама мичад, хьа мел ваьгӀа председатель правительства. Е саг хьаоттаве дац цар, е саг дӀаоттаве дац цар. Мундаш я-кх уж просто Ӏоховша йоагӀаш даккха. Со мунда ма яц, со хьона мунда санна Ӏохайна, Ӏа яхар деш, налево-направо вагӀаргвац. Бакъдар аьлча, хӀама цецвоал со, уж председатель правительства, уж министраш, уж барыгаш хьона сенна беза. Царна массанена хьехар деш ва-кх хьо, министр экономики Ӏохьех, министр финансов Ӏохьех, министр здравоохранения Ӏохьех, образования Ӏохьех, председатель парламента Ӏохьех. Массанена хьо хьехаш ва-кх, массанена. Хьо дӀа из яр-кх из высказывание. Он же слесарь, он же пекарь, он же этот, он же слесарь, он же пекарь, он же этот и аптекарь яхаш. Валига ва-кх хьо в одном лице. Разогнать эту всю шушеру. Зачем тебе? Один работай за всех, так, и денег больше будет. Ахча дукха хургда хьона, йоккха хӀама дукха хургья хьона. Сона безаш болх бац, хьоцара болх безац сона. Цхьа болх беза сона, хьай тӀавагӀар Ӏохьалой. Из захват яь, хьо вагӀаш хилча, из лургбича Ӏа добровольно хьа. Кукольный театр яь, Даьла моастагӀа, къаман моастагӀа вӀашагӀтеха, кулги чу айдаь, власть захватить яь вагӀаш ва хьо незаконно. Поэтому из болх Ӏохьалургбац добровольно. Аз сай боагӀача закона рамках бакъолча тайпара хьабоаккхаргба. Из да хьона аз хьога мугӀажиг дӀадаь къамаьл. Сона беза, аз хьабоаккхаргба. Са Даьла дӀадаккха ала, ший даьша ший тийшаболх бола дӀабаккха ала. Цун болх беза, цун хӀама деза. Аз сай мехка цӀа а вена, сайна закона бакъолча тайпара сай болх хьабергба. Нагахьа санна цун блогераши, цун хьаяц яха боташи, цун сайташи юхасаца сона оскорблять ца деш, закона бакъолча тайпара цар да, сога дале гӀалат, хӀаьта а шийга Ӏоязъеш, ер укх метте ер да аьнна, цар здравый диалог еш, здравый болх беш хуле, аз хӀама яхац. Пусть критикуют. Со пайхамар вац, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ГӀалат доацаш, гӀалаташ сога да, любойчунга да. Дале хьаалийта, аз из хувцаргда-кх, иншааллахӀ, цу дийнахьа. Ца хувце, со къонах вац хьона, со бусалба вац хьона. Нагахьа санна уж совце, со соцаргва. Вай даьша оалаш хиннад, аьлар Ӏа, из аьлар хьога. Оаш аьлча мара аз аьннадац. Оаш даьд, пока са хӀама де низ бац, оаш мел даьчох аз юха ответ шоана де дезар юха хьадергда, иншаллахӀ, Дала аьннадале. Шо Ӏадаьнна даьлча. Аьнначох аз аьннад, даьчох пока я ещё не ответил. Но отвечу. Больно отвечу, иншаллахӀ. Поэтому уж совце, аьннад аз, со соцаргва. Не буду оскорблять. Буду в рамках закона делать свою работу и добиваться того кресла, на котором он сидит. Ничто не ради себя, а эггара хьалха Даьла духьа, ради Аллаха, тӀаккха сай къаман пайда бе, са къам кхестадеш йоахкаш йола ювсари юкъ Ӏокаге, са къам ӀотоӀадаь, оаш Даьла моастагӀаша са къам оаш кхестадеш дола, са къам сий долаш дола къам, ший моттиге, ший сий долаш тайпа са къам дӀаоттаде, духовно, нравственно, патриотически оаш Ӏокагадаь латташ мел йолаш йола моттиг ший метте юха дӀаоттадаь, с ног на голову оаш перевернуть даь долаш дола моттиг юха хьаоттадаь, са къам укх Кавказе эггара сий долаш лаьтта йолаш са къаман моттиг, оаш лохаяккха Ӏооттадаь моттиг, юха ший латта езаш тайпа эггара лакхе гута хьалтӀаяккха Ӏооттадаь сий долаш са къаман моттиг дӀаоттае, бусалба наха къаман, са къаман пайда бе, паргӀато е, уйла-нигат йолаш хьо вагӀаш йола моттиг аз сайна закон бокъонца тайпа хьайоаккхаргья аьнна. Дала аьнна, аз дӀаветтал. Нагахьа санна тха саг аравале укх чура, ший яхачура, оаха цунах жоп лургда хьона. Да АллахӀ, из аз дӀааргда аьнна мухӀажаро хьога. Нагахьа санна хьо аравале, нальнаькъан тайпан Ӏа жоп лургда хьона аьнна, хьога да АллахӀ аьннад. Поэтому из къамаьл хьога дӀаде, хьона воккха саг аз деррига дӀаде ховргдацар, цудухьа хьога из къамаьл, хьога дӀадайта къамаьл аз хьога дӀаду хьона, хьога воккха саго дӀаала дезаш хинна къамаьл. Хьо соце, со соцав хьона. Зулмат ма даккха вайна юкъера хӀама, цӀийта ма даккха вайна юкъера хӀама. Ӏа последний вайта Беркови Ижи, со вий вайтав аьнна, сога информаци я хьона, я не знаю, из бакъда дац. Цу берригача балха хьалха лаьттар хьа воша Увайс ва йоах хьона. Сога информаци я хьона, дӀахо боабаьча моттиге хьа воша вувцаш моттигаш я хьона, хьо вувцаш моттигаш я хьона, вай тахка дезаш, вай къоастаде дезаш хӀамаш да хьона. Ма даккха вайна юкъера хӀама, цӀийта ма даккха. Ер дӀатӀадергда хьона цӀийта, ер дӀатӀадоале, хьо эшаргва хьона, Юнус-Бек, котваргвац хьо. Хьо солдат ва, Юнус-Бек, хьо воин вац. Хьона хьо дов леладаь вац. Дов леладаь нах дац шо, хӀамаш леладаь нах дац шо. Шоай миска трусиска луш, мехка даьхка нах да шо. ДӀадаккха хӀанз шортта ма яьккха йоаш, икра ӀотӀахьокхаш даьтта долаш. Юха икра даьтта ӀотӀалуш, цу тӀа икра ӀотӀайолаш, шоай ворхӀ поколенен яал яьккхай оаш. ДӀадаккха дӀахо. Кач даха ца дезаш, кач гӀоргда шо, цӀий Ӏа махкаргда тӀаккха, шин цӀагӀа махкаргдац, наьха цӀагӀа. Цудухьа хьо соцаре бакъ хетар сона, хьо сацар дезар сона. Ӏа ховш беш, цига Ӏа ховш еш, тузикаш къамаьл дайта Ӏа, Юнус-Бек, хьа шин кога юкъера хьаехаш цхьа тузикаш да, къамаьл дайта Ӏа царга. Тха паччахь, Ӏа тха паччахь оскорблять деш, Ӏа тхона ер деш, Ӏа вож деш яхаш, цо дувцараш шо да, Юнус-Бека уллув мел бараш бувц цо яхаш. Хьа воша Увайсо даьд йоах царга из къамаьл дӀа. Цу чура хьа охрано хьайоах из, Увайс ба йоах уж кийчбаьр. Увайс мичахьа кхача гӀерт хац сона. Ахча рузкъа хьалвирза, хӀара ден кхувлаш истий болаш йиъ саг йоалаяь вахаш вола Увайс, вала безам болчоа тара хетац сона Увайс, соцаре багӀар Увайс, бакъдар аьлча, ГӀалгӀай мехка ше ваха безам бале, наха юкъе ва Ӏе безам бале, Увайс, хьа вежарий шо, соцаре багӀадар шо, аз бувцац де, аз-м охрана ювцац, е правительстве боахка клеркаш бувцац, цига болх беш боахка бераш, кагий нах, мехкарий, парламенте боахкараш бувцац, резиденце боахкараш. Аз ювца банда я, хӀу царна тендераш екъаш, миллиардаш лечкъадеш, са къаман зулам деш йоахкаш йола, кулгаш хьалъийдеш, са мохк дӀателаш, уж уркаш я аз хьа команда, из я аз ювцар хьа команда, са къаман зулам деш, са къаман киса чукхувдаш, са мохк дӀателача юкъе дакъа лувцараш, из я хьа команда, это твоя банда я из, это банда. Хьо главарь ва, из хьа банда я, из банда я аз ювцар. Поэтому уж бераш, уж кагий нах Ӏеха ма бе, шо дувц цо, вож дувц цо, бувцац де, аз берригаш бувцаш хилча, денал долаш, яхь йолаш, къонахий болаш, резиденце, парламенте, правительстве ух иччара, цу чу мел информаци хьателаш, хьа личный охрана юкъе тӀехьа цу чу йолаш информаци хьателаш, тхона кагий нах ба, болик, е доказательство я хьона, уж Ӏохайша цар къамаьлаш хьа ма динге, цу хьа тузик шин кога юкъера хьаехаш дола. Сразу же хьайита, Малаш бераш аьлча, е цаӀ Гамботов Магомед ва, позывной Юг яхаш я, даже позывной тӀехьа йолаш хьаяйта. Плиеве вахаш ва, 8 928 748 13 09 яхаш номер я, серебристая Приора 638 115 йола Приора тӀа. Вож мержой ва, Сапсуалтар, мержой тайпан ва, Зялмах яхаш. Позывной Карат я, 8 928 204 четыре шестёрки. Номер я тоже иштта Приора тӀа вах. Вож Гулиев ва, къамаьл дувцаш вагӀар. ХӀара вар хьадайтад данные, номера телефонов, где живут, как живут, чем живут, кто они такие, где родились и как жили. Я каждого прислали, хьадайтад сразу. Хьона уллув болаш болча наха, берригаш бувцац аз, са гаргара болаш, са доттагӀий, наьна-веший къонгаш болаш, цар даь-йиший къонгаш болаш, са цӀагӀа чу уж болаш, са гаргарча наьха гаргара нах болаш, дукха эздий болаш, денал долаш кагий нах ма бохкий шуца, цу балха охране бохк, шо юксараш яхаш, герз Ӏодехкаш, шуцара балхара дӀабийна, дӀабаха кагий нах ба, са гаргарча йолаш, са вежарашца доттагӀий болаш, са вежарашца вукхаш деш болаш, берригаш маза болаш нах ба, поэтому нах Ӏеха ма бе. А е определить ца даь, Ӏохайшараш дика болх ба, акхар определить ца даь, но цхьан хӀаман кхетац со, ва Юнус-Бек. Е Малгобекский, Сунженский район чу лоацаш закон даьккхача хана, бӀеха мел дола къамаьл хьох Ӏодеча хана Нохчий мехкара, КВН-аш тӀа йоахаш хьох белаш, деррига дуне хьох деладеча хана, сона саг наӀарга тӀавайта, е ала корта болаш, е ала из корта хилча денал долаш саг вац сона юхе, цхьа къонах вац сона юхе. Сох дувцар-м хӀама дар, вай мехках, Малгобекский, Сунженский район, вай мохк ма бий ер. Дош ала, ала Мухьаммадага аьнна, Ӏа со волча саг вайтача хана, мичахьа бар хьа е къонахий, е къамаьл дувцаш, е тузикаш, е зуда жӀалигаш хулар-кх уж, дол Карабулаке, цига гӀазкхий бахача хана, вав, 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 яхаш цу ворота кӀалхара муцӀарг тӀа араяьккхе, хьаӀахараш, Ӏа ког Ӏотехача дӀаш довдараш. Уж моргге хьаэхаш дагӀаш да, е тузикилгаш. Цу хана хӀана Ӏахацар ераш, мича бар е къонахий? Даггара къамаьл деш хьох латтача хана хӀана Ӏахацар ераш, мичахьа бар е къонахий? Цигача хьо иккхийтта хьо больнице Ӏовигача, оаха эггара ГӀалгӀай мехка порядок аьнна, Ӏохайша центральный канал хьакхийтта, цул тӀехьагӀа магазе Ӏочубаьхка, еррига магаз дӀалаьца, шин полоса гӀолла встречка машенаш ахка ухташ Ӏочубаьхка, цига посте латтача въездной кийча нах герз ӀотӀаухийтта, цига держать беш, тирма хьатеха, сога е хӀама да укхаза, цигара участковыйчо магазера, е хӀама да укхаза, сийна цӀи ювза йоалар, гӀо де тхона аьнна, сога хӀама техаяр телефон. Е къонахий мичахьа бар цу хана, порядок еш хиннаш бола къонахий, тхо вӀашагӀкхийтта, пока тхоай болх, моттиг кийчъяь, тхо Ӏодаьхкача. Уж дӀабаха бар кӀалхара, ӀодоагӀаш латтача наькъа тхога хьа советник йолаш йола Арчаков Хьавас, елха-елхаш къонахий беце укх мехка, резиденце чу а баьхка, мӀарг теха, со чуяха кабинета наӀ дӀайийла, хьаьший тӀа мишта бе беза, ца хьийхина шоана яхаш, тхона цӀогӀа тӀадетташ ма бий ераш, мичаб укх мехкара къонахий, мехка доал лаьца лелаш, нах бий укх мехказа дакъа доацаш бола яхаш, елха-елхаш Хьавас, хьа советника сога телефон еттача хана, мичахьа бар е къонахий, е тузикаш мичахьа дар ераш. Цул тӀехьагӀа чу а вена, хьа председатель правительства вагӀачунга, ер я хьона са визитка. Хьайга хӀама хуле, селхан бийсан баьхка хьона, укхаза угрожать деш нах хӀама баьхаза тхона, хьа вопрос хӀама хуле, укх мехка дай ба хьона, укх мехка къонахий ба хьона, тхога телефон хьатохалахь аьнна, цунга визитка дита-дита, тхо дӀадолхача хана, мичахьа бар е къонахий, ва Юнус-Бек, хьо хьатӀавена, ши-кхо бутт баьннача хана, ер да Юнус-Бека коттеджашта меттала яхаш, бӀеха мел дола къамаьл дувцаш, хьа министр Амарханов Мухьаммадага 500 коттедж Малгобеке хьаяь, хьаяь уж аьнна Ӏа нах бахийтача, Зязикнаькъан хьона уж хьайилла ца тугача хана, Ӏа Амарханов Мухьаммад ве а вайта, хьаяхаш иштта къамаьл дийцад, иштта къамаьл деш хьадайтад, 8 миллиард с лишним ахча да из, хьатӀадена 2-3 миллиард ахча да из, даа лаьрхӀа ба Зязикнаькъан, хьаяха царгара уж коттеджаш аьнна, Ӏа Амарханов Мухьаммад вайтача хана тхога, дӀа а даха оаха шоллагӀа дийнахьа, царгара уж хьа а яха, хьона уж дӀаеннача хана, мичахьа бар е къонахий, е хьа, е тузикаш, е тхо чӀоагӀа къонахий да оаха, порядок яхаш бола е къонахий, мичахьа бар ераш цу хана, дукха дар ер дувца-кх, перечислять можно много. Поэтому е совцадуре бакъдар Ӏа, е тузикаш Ӏа а ховш да ахар къамаьл дайта Ӏа, цул тӀехьагӀа царна жӀу еттийта Ӏа, цигача Ӏа а хове хьай пресс-секретарь, аз нах бахийтача соцаве аьлча, цун даьга саг, цига цунна жӀу еттийтар Ӏа керта. Ва мама, цу дийнахьа мара ролик я-кх, мехка мел лелаш видеоролик я-кх, цу дийнахьа мара маӀа саг 30 с лишним лет маӀа саг. Ший етт юлача, ва мама яхаш кхайкаш, цу дийнахьа мара бӀаргаяйнаяц сона цу видеоролика тӀа хьежача мара кхаьнне. Ва мама яхаш кхайкийташ гонни дийтар Ӏа цу хьай пресс-секретаря. Цул тӀехьагӀа следователашка къастабар Ӏа, са вежарий чубохка яхаш, царна зулам дайтар Ӏа. Цул тӀехьагӀа Ӏочубийха, къинтӀера довла тхона, Юнус-Бека даьд де мел дола зулам аьнна, Куштов Башир тешал волаш Москве, свидетель волаш, цо йистхургвар со хьатӀавоагӀаре аьнна, из кхалвой цу чу вагӀаш, хьа Даьла духьа йистхила укхунга гӀар ца еш аьнна, цига хьал е зулам хьадаьр, е мел леладайтар Юнус-Бек вар. ДагадоагӀий хьона, хьонеи Макшарипа духьал цхьа статья яр Ӏочуоттаеш, Ӏа хьай цӀерагӀа Макшарип обвинять веш, цул тӀехьагӀа Макшарипо ший цӀерагӀа хьо обвинять веш, укх мехка мел дола зулам леладаьд яхаш, цхьа-диъ письмо Ӏочудаьларе даьлар. Наха моттаргдолаш, шун юкъе дов даьнна, оаш шийла доадаьд аьнна моттаргдолаш, шо доаде аьнна Юнус-Бека кийчъеш Ӏочуоттаеш статьяш яр уж. Статьяш кийчъеш хиннар Юнус-Бек вар, Ӏочуоттаеш хиннар Йовлой Мухьмада воша Аслан вар. Сайта чу са гӀулакх дацар, е дӀахо даьр харц даьннад согара, е дело аз дӀакъовларгда, аз дӀадоаккхаргда, е заявлени аз харц язъяьй шоана, из даь зулам дӀадоаккхаргда аз. Хьажал, Ӏайха даь долаш дола къамаьл, Ӏа даьча, Ӏа леладаьча хӀаман, е Мухьмад хьона гешт деш ва, хьона къинтӀера воаллаш ва. Ӏайха денна дош держать де, дело дӀадаккхалахь, со ма вий Ӏа юкъе оттаваьр аьнна, хьона юхе вола тахан Куштов Башир ва хьона, из къамаьл ладийгӀар ва хьона, из дӀавахийтар ва хьона, цӀа ма венге хьа цига чу. Ӏа тӀавийха из цига дело дӀадаккха гӀерташ, лелда хӀама хинге. Хьа даьна аз депутат должность лургья аьнна, цун даьна депутат парламента должность луш, цун цига чу цхьа адвокатуре цхьа хӀама договор ца деш, юха из дӀахо ший зулама тӀа витав Ӏа, цунна тийшаболх баьб Ӏа, кхоана лун цунгара цӀа бахьа болаш хьанал цунна дутаргдолаш, цунна кхычоа цхьан гӀалгӀачо ший хӀама дита моттиг яц. Наха зуламаш дайта Ӏа, хьо сагота вац, Юнус-Бек, царна хьунагӀчо хьунагӀа даьд аьнна, цига хьай министра йиттача, даьр малув ховш яхь, цига хӀама де тӀехьа низ болаш саг вац хьо, низ бац хьога, Юнус-Бек, хьона хӀама де лургдац, тем более хьо цу тӀара Ӏоваьлча, цхьаккха хӀама де могаргдолаш ва, да, дай са аьнна, е тахан Ӏа дӀачукхувсаш бола нах хьога кхайкача, кхы мехка цӀавоагӀаргвац хьо, Зязиков Мурад мо Грозне Ӏо а хайя, лайш-къалешкъе машенаш Ӏо а вай, цига чу Буро кӀал Ӏо а хайя, охрана оттае, цигара вад юха Грозне Ӏо а вай, самолёт хайя, юха вад Грозне, Москве Ӏоводаш. Из санна леларгва хьо, хьа тысяча раз мугӀ я Зязиковича положени. Поэтому нах кхеста ма бе, е нах чу ма кхувс, укх наха зулам дайтаргда Ӏа, пока ахар даь къамаьл ахарна жӀо еттал ма дац, усат дераш боабул, хӀама хьадайтаргда Ӏа ахарна. ТӀаккха Ӏа эггара чӀоагӀа дича дар малагӀа дар? Урок истории преподать е езар Ӏа царна, хьагулбаь цига тулен хӀамо, порядок яр тхо да, хьо мичахьа хиннавар, хьо лачкъа цхьа тулен хӀама мехка мел волчоа, тхо мичахьа хиннадар хов, е тулен хӀамо дувцар, ший бувцаш а оапаш бувца бац, унах волча саго мехках волча оапаш бувцаш яц цхьа, гад вахаш вар, это же время бувцаш оапаш ба, цхьа йовсар Ӏохайна, цхьа йовсар яц цига чу. Царна хьагулбаь, цу тузикашка урок истории преподать е езар Ӏа, царга ала дезар Ӏа, ва кегий нах, ала дезар Ӏа. Вай, со казарме лачкъа вагӀар, шо малх чубизачул тӀехьагӀа арадовла духьацар. ХӀара дийнахьа вувш 10-15 саг вар мехка, лечкъабеш дӀакхухьаш нах бар, боабеш нах бар. Аушев Макшарип яхача къонахчун берзий, кхувдаш, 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 берзий дезалхочоа тӀакхийдар Даьла моастагӀий. Нах хьаарабаьха берзо. Баташ трусикаш йоахкаш йола йовсараш. Тхо гӀалгӀай да яхаш погонаш йоахка йовсараш. Еррига республика мел дола Ӏаьдал ӀотӀаийзача, етташ, етташ, БТР, Урал, царга йола хӀама хьа а яьккха, больнице кхаччалца Ӏоара а яьккха. Первый гӀалгӀай мехка саго даь хӀама дацар, борд ший хиларца къонахчо Макшарипо ший ваьхьа воӀ, веший воӀ хьа а ваьккха, Ӏаьдала дӀавахар из. Цул тӀехьагӀа тха нах баьхьабар, тха нах байнабар. Кхы митингаш е гӀо де тхона аьнна наха аьлча, оргкомитет по проведению ингушского общенационального митинга аьнна объявить яь, цу оргкомитета председатель дӀа а этта, къаман бордца Аушев Макшарип, со казарме вагӀар лачкъа, дош ала ца вохьаш, дӀахо мел волаш вола саг баге хьалйоале вахьацар, Ӏа шо кхал ма йоаца тузикаш, вообще малх чубизачул тӀехьагӀа хьала арайовлале хьацар шо кхал ма йоаца хӀамаш, дӀа а этта цу берзо Даьла моастагӀашка. Мне осталось 2 года, я ещё 10 лет буду сидеть. Оаш уж язъю каьхаташ дит Путина, Путин дийна мел волча хана со паччахь вагӀаргва шоана яхаш, маьждиге чуухаш, мехка ший безам мел дола зулам хьадеш ваьлла Даьла моастагӀа, Аушев Макшарип яхаш берзо дӀахьалхаяьнна мӀаьргаца укх мехкара араваьккхар ала вай лачкъа дагӀача хана. Цун уллув къонахий дӀа а этта, араваьккхар цар ала. Шоашта герз детташ а, шоашта герз чудетташ а, шоай лувчаш Ӏочукхувлаш а, лаьца чувоалаш ялх бутт баьккхар цо, ала, перевороте в январе России яхаш. Шоай мел дола рузкъа дӀадилар цар, ала, вай хьадоаладар цар, ала. Цар рузкъа тӀагӀолда, цар цӀен тӀагӀолда, цар сийна тӀагӀолда хьатӀадехкад вай, ала. Вайга тахан кхаьча пост, вайга тахан кхаьча рузкъа цар цӀий доалаш, цар сий доалаш, цар рузкъа доалаш да, ала. Хьай мел вола хьакимага ала, хьай мэрашка ала, Юнус-Бек, хьай хьакимашка ала, хьай министрашка ала, хьай председатель правительствашка ала, дӀа мел баха председатель правительствашка ала, цар лочкъа мел даьр, цар хьадала дезар царна ховргдолаш, хӀана аьлча, вас к власти привели мы, мы вас породили, но не для того, чтобы вы воровали. Со хьатӀавера, ала, вай хьатӀадоаладар цар, ала, шоай рузкъаца, шоай цӀийца, шоай сийца, цхьан хӀамах кхера ца кхераш, берте мо дӀа а этта, вай шаккалаш мо лайшкъа ягӀар, ала, цу хана. Къаман къонахаш дӀа а этта, мехка моастагӀа мехкара арабаьхар, ала, вайга мохк хьабалар, ала. КхоалагӀа дийнахьа российски мел телевидени хьа а хьокхаш, Евкуров строится ингушская оппозиция яхаш, аз иштта тӀаийцар, ала. Москва соца шуца болх бе аьнна, аьлар аз царга, ала, болх бе соца. Тхо болх бахьанца дийна дац, рузкъа бахьанца дийна дац. Оаха дера къам бахьанца даьд. Коррупци ца хуле, нах лечкъабеш ца хуле, нах боабеш ца хуле, закон и Конституция Российской Федерации соблюдать деш хуле, тхона цхьа хӀама дезац аьнна. Чубахараш, ала, уж мо тамашийна нах байна бар сона, ала, е болх ца безаш, е рузкъа ца дезаш. Чубахараш, ала, аз оаш мел яхаш дола хӀама хьаде со хьавенав аьнна, Ӏехабараш, ала. Со бутт бале нах боабе волавелар, ала, рузкъа лечкъаде волавелар, ала, са вежарий, са даь-веший къонгаш, са уццай, укх мехка мел дола хӀама лочкъадеш, котеш дохка вай дерригаш. Цхьана, ала, хьай хьакимашка ала, хьай тузикашка ала, дӀаала. Царна ховргдолаш, чтоб они знали, не зная броду, не прыгай в воду, оалаш хиннад гӀазкхаша тӀаккха. Если они не знают, куда они прыгают, царна зулам хьадаргда, дӀакхетабе уж. Укх дунен тӀа мел долаш дола хӀама духьалдаьлча, кхералургбоацаш болча нахага къамаьл деррига, къамаьл чура даьлча, чура синош дӀадохийтаргдолга дӀакхетабе уж. Объясни им. Модж ювц цо цхьан йовсаро, модж ювц цо Ӏохайна, цхьаькха ала. Модж йолаш бацараш, ала, цхьаъ модж йолаш бацараш, ала. ШоллагӀбараш, вообще из хьатӀаала ха яьнна бацараш, ала, бераш дараш, ала. Вай гаьзарой санна лайшкъа багӀача хана къонахий санна дӀа а этта, къаман моастагӀий лаьхка-лаьхка, вайна хьаденнад царга креслаш, ала. Дала царга моджаца сравнивать деш дац къонахал, е хӀамаца сравнивать деш дац. Модж яле, еце, къонахий болаш ба, дӀаала царга. Модж йолаш бацараш, ала, ну, модж йолчунга, йоацачунга, укх къаман моастагӀчунга къамаьл хьадайташ бацараш, ала, вай лайшкъа дагӀача хана. Иштта бараш аьле, дӀаала цу хьай тузикашка, чтоб эти тузики знали, куда они лезут, а то усахьте зулам хьадайтаргда наха. ДӀакхетабе, нахага объяснить де, вай шоай малаш ба объяснить де, нах малаш ба объяснить де, цар къамаьл дӀадераш малаш ба объяснить де царна, объясни им, что почём, почём пучок, лучок и пряник, оал-кх гӀазкхаша. Объясни им это всё, чтобы они это знали, усахьте зулам хьадайтаргда царна. ДӀахо цу тузикашка дар са ала, цу Ӏохайша къамаьлаш деш дагӀаш волча тузикашка дар са ала. Шуца сравниваться дергдац аз, единственно, укх оаш хьадаьча къамаьла, укх шоана зулам дича, укх Юнус-Бекага дар са, е къамаьл шуга хьадайтача, шоллагӀа дийнахьа. ВаллахӀи, АллахӀаца дув ба аз буар. Москве, десятки лет Москве болаш, къонахашта юкъе къонахий болаш, рузкъа долаш, ди долаш, са долаш. Дукха разный тайпан, Нальнаькъан ба царца, йовлой, разный тайпан кагий нах ба уж, сога телефон хьатӀехар йовлой ва. Мухьаммад, е къамаьл ладийгӀад оаха. Хьай Даьла духьа, Мухьаммад, Ӏохай ши дош ала цхьа хӀама ала деза сона. Е тха телефон номер дӀале, е къамаьл дувцаш багӀача оаха керта хачаш ехка дӀахеца боах. Телефон хьатохийта царга аьлча, цхьаккха хӀама дезац аьнна, нах совцабаьб аз, Юнус-Бек. Зулам цунах хьа ца далийта. Хьавайтача мухажира ховр хьона, Нальгий мухажира. Мухьаммад, совцабе уж аьнна, цу мухажиро сога къамаьл даьд хьона. Са тайпан нах вӀашагӀкхийтта, кагий нах. Оаха тӀера хачаш Ӏаяха цига вокзале хьавохке цу дӀа хьакхийца валарга. Оаха дайтадац тайпан сага укх тайпара къамаьл аьнна, вӀашагӀкхийтта нах аз совцабаьб хьона. Ераш хьачухаьхкаб, хьалха е мо зулам дайта, Калой Ахильгова суде кхоллаш 4 шера, ах шера кхестабаь са кхо воша. ХӀаранена по 3,5 года судамаш яйтай цо са вежарашта. Юха зулам хьаде воаллар, бат цар дувцар, уж малаш ба хов наха, вай малаш да хов наха, бат аьнна совцабаьб аз, я остановил. дайта дац аз. Цунах зулам хилийта дац аз сай тайпан. Юнус-Бек, цхьан хӀамах кхетац со. Хьо мел чакх са мичахьа денад кхетац со. Цига лоам цига даьха да шо, кӀалхара нах бовсаш бац хьона. Къонахаш лоархӀаш долаш, къонахий боацараш озалуш долаш. Юрт Ӏокхесса нах дӀабахача, юрт лоаттаяь. Мехка нах къонахий ба уж аьнна мара цӀи йоаккхаш боацаш. Мехка моастагӀий озалуш болаш. Хьабаьхкача Нальнаькъан нах, хьона чакх са мичахьа денад хац сона. Сов ац аз вувцар, до этого дӀа Нальнаькъан цу Ахьмадаца оаш леладаь хӀама, цул тӀехьагӀа коа чу ухаш Увайс хьавиж, ший охранаца хьавош Увайс, коа запискаш чу ухаш, оаха кхоатташ лаьрда да шоана, дов оаш ца дутий яхаш, цул тӀехьагӀа латташ Нальнаькъанца дов долаш, хьо гӀалгӀа хилча, хьа гӀалгӀай къам цхьа грамм дакъа хилча, латташ дов долаш, довхой ийца, дов да тхона яхаш, жикъе ухаш нах болаш, довхой ийца, юрт Ӏочувода хьо, Сурхо тӀа. Цига ваха бокъо яцар хьа, хьо Ӏочувахача, хьона тӀехьара хьакъаьста, хьа колонна ӀотӀабаьхка, шийга дӀалатташ волча, цу дов долча Нальнаькъан зӀамсагаца кача баха, цига юха герз теха, нах лозабу хьа, охрана нах лозабу. Цига тӀабаьхкача Нальнаькъан боккхийча наха, уж аз балхара дӀа а боахаргба, цар вопрос аз решить ергья, шоай хӀама дӀадоа оаш аьнна. Царга аьле, царга больничный дахе цхьан бетта салаӀа шоашта, юха балха хьаарадода шоана, ӀотӀабаьхка уж боккхий нах Ӏехабе, цул тӀехьагӀа нах чухехкаш, Ӏаьдал чухехкаш, ФСБ Ӏочукхувлаш, из кӀаьнк кхеставаь, цул тӀехьагӀа гӀувгулгаш ва шун саг, Ӏаьдалга садаккха ца вита, нахана Ӏарк байта, кӀаьнк вацлуш, цун воккхагӀа воша Ӏо а воалаваь, кулге дахийта, из мел дола зулам хьадаьд Ӏа, Юнус-Бек, Ӏа хьа воша Увайса вий, хьона мохк тхо да, Юнус-Бек, хьоцари, хьа воша Увайсацари, хӀама дӀадаьнна, нахацара даьнна дале, даьнна дац, тхо-м Нальнаькъан хьоца дукха вопросаш я. Мишта хой хьона, хьаухийташ бола нах бий, боккхий нах. ХьавоагӀар хьаухачар тӀера хьадеш дола къамаьл аз дӀа хьога мишта ду. Ай, ер бе хӀама я, укх Ӏаьдала хӀама чухехкаш зулам дергда шоана. Сенна де шоана, ай, дӀадаьннад аьле, дӀадалийтал шо, е дӀаваьлча укхунгара хӀама хьацӀадахьаргда оаш, оал, хьаухийташ бола хьа нах. Хьо дӀаваьлча, хьоца дувца вопросаш я тха, тӀаккха, иншаллахӀ, со къонах вац хьона, хьона Нальнаькъан молаш дӀа ца хой. Хьона хьа вежарашта. Шоана ховргда хьона, Нальнаькъан молаш бий, Нальнаькъан фу леладаьдий, Нальнаькъан фу де низ бий, Нальнаькъан фу де низ кхоачаргбий. Вы это увидите, иншаллахӀ, Дала аьнна дале. Поэтому зулама тӀакхача гаьна виса вац хьо, зулам леладаь хьо, соцаре багӀар хьо, совцаде хьай тузикаш, совцаде хьай сац. ДӀахо укх къамаьл деш долча укх тузикашка ала безам бар са. Ай, хьо Ӏо а хайна, хьо дӀа а ваха, хьо лачкъа Ӏо а хайна, хьо мичахьа ваха, укхаза хӀана дац Ӏа къамаьл, хьаделла тхона бӀаргагургдолаш яхаш. Цхьа кхал, цхьа раци йолаш машенаш, цхьа кхала хӀама, цхьа кхала бахьан йолаш. Оаш ца еш оскорблени яц, шоца нийслургвац со, вай бӀаргадайча ховргда вайна мала малув. ЭгӀаваьв хьо, тувлавеннав хьо, со укхаза ваха ши шу мара мича даьннад, бархӀ шера сай безам мел бар шуга, шул хьалха баьгӀачарга-м аз шин шера мара мича дийцад, дӀахо ялх шера шуга дувцаш со вагӀаш. Са адрес мичад хацар хьона, Даьла моастагӀа, эгӀаваьв хьо, тувлавеннав хьо, цӀагӀа чулелхаш, маца идалсаш хьо, митинге чу хӀунагӀаш сай цӀагӀа чу ваха Ӏохайна, цӀагӀа тӀехьа Ӏаьдал Ӏочуухийташ, са цӀагӀа мел волчоа етташ, со цӀагӀара дӀакхухьаш, чувехкаш, массаза 10 сутки, 15 суткаш чувийхка, со шух лийшкача чу мишта вийхкав оаш со. Даже оаш уголовни дело даь, со арахилча, Москвера ӀацӀавена, дӀатӀавена шоана, оаш цига суде дӀакхувлаш чу ма вийхкав оаш со. Оаш сона ца деш зулам ма дац, мичахьа лийшкав со шух, эгӀадаьча оаш бувцашехь, вай даьша оалаш хиннад, цӀог бӀаргаш ма шун оапаш оаш бувцашехь, хьо, цхьаккха хӀама ма яц хьо къамаьл дувца, ца дувца, хьо вовза ма вовза наха, хьо малув ма хов, цу чу болчар тӀа хӀама вувца, вож вагӀа цхьаькха беттиг тилла. Оаха тхоай паччахьа къамаьл дайта дац хьона, валлахӀи, дайта дац хьона яхаш, ший бувцашехь АллахӀаца дув буаш, къаьра дув буаш ваха. ЭгӀаваьв хьо, тувлавеннав хьо, интернет хьона фу хац хьона, хьаийце, аз нах дӀабайт хьона, интернет тӀа хьона, компьютер яхаш аз дӀабайт. Интернета чу забить дел Чечня, Кадыров, Евкуров, это, КВН Чечни, эгӀаваьв хьо, тувлавеннав хьо, шух ца доаккхаш-м анекдот, Юнус-Бек мо мехка дати дӀавахийта со, кхы къонах хуларгвац со, Юнус-Бека мо ма яхаш, КВН-е белаш, дӀахо шун ворхӀ дай хинна бацар, закон машен баш, дӀале цун лачкъа машен яхаш, Юнус-Бек гуттар вежий, дӀахо он ничто, он там с парашюта скинули, упал головой, это сумасшедший десантник, он солдат, а не человек, приходил извиняться, ещё будет приходить, если не будет, если у меня были бы с ним проблемы, я бы решил бы в течение секунды, хьавахьаргвар аз, дӀавахьаргвар аз, яхаш, бӀеи цӀени, он ничтожество, и ца оалаш-м, видео е ма яц цу чу, нохчий мехкара дар дувц аз. ДӀахо гӀалгӀай мехка имам варий, воацарий, водарий, воагӀарий, Ца воалаш хӀама дац. Ладно, со укхаза вар, сона тӀакхоачаш дац шо, сона проблема йолаш вац со, кхыча планета дӀавахаш саг, хьо мичав, шоана цӀи чӀоагӀа веза, ГӀалгӀай мехка случайно укхаза первый раз в жизни венав со, Грозне хинна вац со, цӀа мара вена вацар со, хьо кхийттар со укхаза яхаш, укхаза со гӀалгӀа бетта бамб шоана, цига маьждиге, любой ламаза веча, цига маьждиге со хул шоана, цига тикач яле, е ресторан яле со хул шоана, городе со лелаш ва шоана, Грозне зӀамига ма йий, со везачоа, сона тӀакхача, со тистхила проблема йолаш ма вац со, хьо мичав, ва, дӀаваха со, кхыча дунен дӀавахаш санна, со везац хьона, везац шоана. Шо чӀоагӀа къонахий, шо къамаьл дувцаргдоацаш дола къонахий. Цига хьалаьций. Хьадувлале ГӀалгӀай мехкара. Нохчий мехкара бараш аз бувцац укхаза. Дахка дезаш, гӀана шоана гӀа бӀаргадайча. ГӀана шоана гӀа бӀаргадайча, дахка дезаш. Оаш бӀеха мотт кхы цӀенбе пайда хургбац. Нохчий мехкара шоана дахка дезаш хилча хӀама кхоссаде. Цигача дар дувц аз, цигара дар ГӀалгӀай мехкара хьадувлале. Последний ераш йола интервьюш, дӀа муфти, цунна тӀехьа бола нах цига латт шоана. Ши кепиг мах болаш къонах, аз иштта сел оскорблять даь дац шо. Ши кепиг мах болаш къонахий бац Юнус-Бека тӀехьа лелараш, Юнус-Бек йоах шоана. Цига латт хьаийде видео, Ӏочухьажа эх даьд шо. Са видеошка мара хьежаций шо, цига Ӏочухьажа наха дувцаш дола къамаьл, аз-м сел чӀоагӀа оскорблять даь дац, аз-м сай даьча къамаьла жоп лургда шоана. Любой метте, любой понятие, гӀалгӀай, бусалба, уркхай, со 16-17 шу даьннача хана со мел йилла метте, оаш нахага дӀахоаттий, са бувца мотт ба шоана, хьунагӀчарца бувций, царца бувца ба шоана, уркашца бувций, царца бувца ба шоана, къонахашца бувций, царца бувца ба шоана, бусалба нахаца бувций, царца бувца ба. Аз жоп лургда шоана, я отвечу за свой базар, оалий уркаша, отвечу. Любой тайпа. А деш долча, айса даьча къамаьла. А нет. Хьо бакъ ва. ГӀалгӀай Ӏаьдала диллача бакъ ва хьо, бусалба Ӏаьдала диллача бакъ ва хьо, къонахий Ӏаьдала, уркай Ӏаьдала диллача бакъ ва хьо. Хьо бакъ ва, ну оаха хьога дувцаргдац, оаха хьо соцавергва яхе, оаш шун Юнус-Бекой. АллахӀа наӀалт шоана тӀера Ӏомадалда, оаш со соцавалца. ДӀасоцаве шоай къонахий дале. Шо-м цхьаккха яцар саг соцаве, ца соцаве, Ӏо Москвера денз царна тӀехьа дӀаотташ, Кремле наӀарга тӀехьа митингаш я аз. Аз эггара шо чулаттача, шо чулаттар вий, шо чулаттача, шо десятый рабаш ма дац шо, шо чулатта шун хозяин вий, тӀаккха из чулаттачул хозяин вий, тӀаккха из чулаттачул хозяин, итлагӀа вагӀаш волча хозяина тӀехьа сай безам бар дӀаяхад аз, сона нах ма хетац шух. ХӀаьта Ӏа дувцар эгӀа ваьв хьо, со къамаьлаца кхераве воалл хьо, е низаца кхераве воалл хьо со. Сона тӀа ца хьожаш, низ мича ба саб, герз ца тохаш, духьаш ца кхоссаш, цӀагӀа герз чудетташ, оаш сона тӀа ца хьожаш, шул хьалха баьгӀачар, тӀехьа баьгӀачар, Москвера Ӏаьдало сона тӀа ца хьожаш, малагӀа низ ба оаш бисар, сенца кхераве воалл хьо со, эгӀа ваьв хьо. АллахӀо ший дайтача, ший Къуръан, ший динца кхераваь волаш вола, АллахӀ воацачох кхы сагах кхераш воацаш волаш вола со, сенах кхераве воалл хьо, ва тулен хӀама, со кхеташ вац хьо, шо, со сенах. Цхьа хӀама де вӀаштӀехьдаргда шун, бакъдар аьлча, дол Аушев Макшарипа санна тӀехьа даха, автомат теха, со вий вӀаштӀехьдаргда шун. Из вӀаштӀехьдаргда шун, но это рано или поздно выяснится, а потом уже с вами будут по-другому разговоры. Рано или поздно эггара эсала волаш вола гӀалгӀачоа даь хӀама цӀа саг кхоравоагӀа, хӀама цӀа доагӀа. Вийна саг къайлаваь моттиг яц ГӀалгӀай мехка. Поэтому Ӏовдал хӀама ца леладеш, шоай дӀадахьа ди доаца, шоай леладе са доаца дов наькъе ма дувла. Дов йоаг цӀий, Ӏаьдалаи сона юкъе йоаг цӀий, Даьла моастагӀий бӀарчча система я са къам хӀалакдеш дола. Царна духьал ваьнна латташ вола со ва, Ӏаьдал цу юкъе, цӀера юкъе даьнна бабочкаш да шо. Просто юхе хьатӀакхаьчача спалитесь дий шо, цхьаккха яц шо, цхьаккха къамаьл дувца, ца дувца, цхьаккха хӀама де, тха паччахь хьо, дӀавахача паччахьа раьза вацар хьо, хӀанз паччахьа раьза вац хьо, тха паччахь, тха паччахь. Шун паччахь ва из, вац тха паччахь. Вац гӀалгӀай къаман паччахь, гӀалгӀай къаман хинна вац паччахь. ГӀалгӀай къаман не было паччахь, шун паччахь ва из. Лай, у рабов есть паччахь, у нас нет. Тха паччахь сий долаш вола АллахӀ ва. Поэтому, иншаллахӀ, Дала аьнна дале, Юнус-Беки лай увидят силу АллахӀа лай бий, царна шо бӀаргагургба, иншаллахӀ. Поэтому шоай паччахьагӀи, шугӀи, шугӀи ер хетац сона. Даггара шун делой вувргва оаш со, дӀахо шоана со соцалургвац. Нагахьа санна со харц вале, шо-м доккха дерамаш долаш, йоккха корташ йолаш, из вооружённый долаш, из герзий погонаш дера Ӏояьккхача наха юкъе хьаарадаьлча, ДӀадолалуш латтача берага тӀа дош ала духьал доацар, къонахий ма дий шо, цхьа доккха ма дий. Бер дий зӀамига цхьа погон йоацаш вола бер. ХьатӀадена хьавел, укх метте харц ва хьо, сона жоп дала аьлча, бера жоп лургдолаш ва со. Поэтому аз жоп лургда сай харц волчоа. Но хьо бакъ воагӀа соцаргва яхар дий. Къонах Ӏомаваьнна вац, ни гӀалгӀай мехка, ни укх дунен тӀа со соцаргвар. Совцаре бакъдар шо, шоаш зулам ца дайташ. ДӀахо ях Ӏа, хьакимаш, Юнус-Бека уллув дӀа а этта, Юнус-Бека уллув отта везар хьо, хьо къаман пайда бе, малагӀа пайда? МалагӀа гӀудалла отт? Юнус-Бека уллув оттабараш, этта рыбак рыбака видит издалека оал. Со вац, этот проходимец, включив фары автомобиля, разбазаривает ингуш-карабулакские земли, аьнна. Карабулаке мел дола лаьтта дехка-дехка дӀа а ваьккха. Кхо-биъ бутт баьлча, жаму къонах кхы вац аьнна, хьавоалаваь, Ӏохоаваьчарех вац. Иштта хилча мара хургвац-кх со команде. Къаман зулам деш, наркотик юхкаш, къам хӀалакдеш баьгӀачарех вац со. Къаман машинаш дешкъаш, къаман зулам деш, гӀалгӀай бац вай, моастагӀа ба яхачарех вац со. Цхьаннахьа моцкъашца бийша баьдда, аре Москве, России, е деррига дуне текхадеш, укх дунен мел дийла, гӀалгӀай къаман цхьаккха бала боацаш дийлачарех вац со. Поэтому мне не место в вашей команде, со хувшлургвац, воалалургвац со шун команде. Со балха араваьлча, хургвар со шун команде, хӀана аьлча, шо Тимур и его команда яц, шо Тимур цаш дац. Из шун моттиг яц. Из сона балха араваьлча, это должность государственная, республиканская. Аз болх бергбар сай къаман пайда беш, сай низ кхоачаш тайпа шуга къоал ца дайташ. ДӀахо ер иштта хургдац, кхыча тайпа бе беза ер, къоал де деза, къаман зулам де деза аьлча, со шортига заявлени Ӏоязъяь, камера тӀа Ӏохайна, ва мехкахой, ер да шоана, ер да шоана, дӀа а ваьнна, шортига сай цӀагӀа чугӀоргвар аз, бича шуца болх со. Бича, болх бича шун команде хургвацар со. ХӀана аьлча вай разные нах да вай. Мы не можем быть, у нас воспитание разное, жизнь разная, жизненные принципы разные, интересы разные, место среды обитания, где жили и живём, у нас разное. Поэтому разные нах да вай, шуца болх бе мегаргбар, шуца болх беш ба, Дала нийса долча, нийса долча деце, Дала хӀалакдаь са мехкара гаьна доаккхача, шун команде са мохк хӀалакдеш йоаккхача, зуламе команда, са къам хӀалакдеш йоаккхача, оаха порядок яьй, оаха порядок ергья, оаха доккха хӀама даьд яхаш цига цӀогӀа хьекхаш цаӀ вагӀа Ӏохайна. МалагӀа порядок я Ӏа ювцар? Мича я оаш порядок? ФСБ-с болх баьб, из болх бий Ӏа бувцар, ФСБ-с болх баьб, оаш спискаш дӀачудийнай, ФСБ-с болх баьб. Шо-м хьунагӀа вахе, хьунагӀчарца хӀама де, мича духьал да шо цига, хӀунда баккха ваха, кӀезига модж ва аравала бӀаргавайта шо, шо дог гӀелденна Ӏолеган ма да, малагӀа порядок я оаш яьр, мичахьа яьй оаш из порядок, малагӀа метте яьй оаш из порядок, шо порядок яьй къонахий ма дац, оаш я порядок, шо мо дола къонахаш ма дий порядок. Цига букъ тӀа герзаш детташ Ӏобехкаш нах ба хьона. Дийнахьа бийсан цига уж лечкъаш, дӀакхувлаш машенаш цига пайхамара цӀен тӀа, Мухьаммад пайхамара цӀен тӀа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, саг ва хьона машене гайса ва дӀа а яхаш, интернет чу язъеш. Хьабийхе, мехка ма волча сага хов хьо любой бер хьалаьцача, уж лечкъар ма ву. Хьачубийхе. ДӀахо мел дар дийна шо къонахий дацар, цхьан метте мукъа, е соци гӀалгӀай мехкара, оаш лечкъаш йола машенаш аьле, мехка тхона бӀаргадайташ видео Ӏооттае. Хьахьокхал, къамаьл оаш дӀадеш. А тхона ховргда-кх шо къонахий долга, хьабӀаргадайта. Эггара зӀамагӀдар да аз дувцар, дӀахо йола преступленеш соцаем. Шо къонахий дацар, эггара зӀамагӀъяр соцаял, шо къонахий дар. Цига Ӏочубаьхка цхьа ши ди хьалха. Интернет мел, интернет да шоана. ТӀа-юрта 1,5 километр, километр с лишним Ӏочубаьхка, лаьтта хьачудаьца хӀирий, сангар яьккха, дӀабахаб шоана. ДӀадахе решить ял вопрос шоай къонахий дар. Или хӀирий хьоабел, хьоабе баге хьалоаттаял, спецпредставитель Северной Осетии на территории Ингушетии сразу тӀера хачи Ӏояьккха, погонаш Ӏояьха, Гитлера цхьа ролик яр, Ӏояьха погонаш, Ӏояьха цун хачи йоври, из хӀама даьдар да шоана Юнус-Беко, хӀирашта оаш хӀама оале, хӀирашка шо дӀахьожий. Хьаде, хьае порядок шоай къонахий дар. ДӀаала дош цхьаннега. Ала дезаш, дӀаала бакъ дош. Дош ала е цхьа хӀама де къонахий дац шо. Порядоки, хӀама соцадари, болхи. ФСБ-с баьб, оаш цхьа хӀама даь дац. Вы ничего не делали. Оаш къоал даьд, хӀама лочкъаяь, йоаккхар яьккхай, моттиг кхаьб. Из дешан вӀаштӀехьадаьннад, из шо деш да. ДӀахо къаман зулам деш да. Из да оаш даьр. ДӀахо кхайкарал де безам бар са, е сай обращение завершаться деш, хотел бы обратиться к бандам орудующим Ингушетии. Банда аьлча, главарям банды на территории Республики Ингушетия лелаш йола. Тхо гӀалгӀай дац, гӀалгӀай бусалба бац, гӀалгӀай къоал де мег хьанал да вайна, гӀалгӀашта цӀенагӀа де хьанал да вайна, гӀалгӀай кхалнаха тӀакхувдар дика да вайна, гӀалгӀай рузкъа, цӀий, цар мел дола хӀама хьанал да вайна яхаш, къаман зулам деш, къаман тӀакхувдаш, гӀалгӀашца къиза лелаеш, гӀалгӀашца харцо лелаеш йолаш йола банди главарашка кхайкарал дар са. Истори чӀоагӀа дика хӀама я. С другой стороны, чӀоагӀа во хӀама я из хьона низ йолча. Хинна хӀамаш хьона дицдалча, чӀоагӀа во хӀама да. Дизза хӀама тӀехьа дуда оал вай даьша. ХӀама тӀехьа водда шун. ГӀалгӀай са детта до поры до времени цхьан дийнахьа хьаларабоале, дунен доккха зулам дайта доагӀаш шоашта, агадат берашта тӀехьа цхьа саг къоастацавеш. ХӀана аьлча, дӀа 94-м году вайна дагадоагӀа, хьунагӀара ши саг Ӏочувера, боабеш кхестабеш, къам кхестадеш, Даьла моастагӀий лелар, хьунагӀара Ӏочувена шин сагах сотни саг дӀакхийтта, водар, воагӀар, бехк бар, боацар, дунен доккха зулам хьаяьккхар вай къаман юкъе. Ӏаьдало леладеш зуламах. Шуга-м, шо-м Ӏаьдал дацар, шуга-м низ бацар, цига оаш шоай истий баь леладеш дола Ӏаьдал шун тӀехьара дӀадаьлча. Совцаре бакъдар шо, къама дразнить ца деш, къаман хьал мишта латт, укхаза шо хьалкхаьча. Цхьа къонах дӀахьалхаваьлча, цхьа къонах дӀахьалхаваьлча, мохк дӀатӀехьа этта, къона-къаьна къоастацавеш, тахан тӀехьа дувцаш, тахан тӀехьа дувцаш, сона бовзачар, вӀашка бетташ, нах обсуждать деш, мехкара арабаха беза уж цхьачар яхаш, боабе беза уж мехкара арабаьха чухь боагӀа уж шоллагӀчар яхаш, тахан тӀехьа дувцаш латт шун ситуаци. Дита шоай са къаманца леладу зулам шоай бусалба нах дале. ГӀалгӀай бусалба бац яхаш къамаьлаш дувцараш. Даьла наӀалт хилда из мел дувцачоа. Бусалба динах хьачукхийтта боацача къонахаша йоах, гӀалгӀай бусалба бац. Шун бур къоал деча саго, наркотик ювкъача саго, зина деча саго, биӀ мел дола хӀама хьадеча саго, букъа тӀа герз теха саг вийна, тийша болх хьабаь дӀаводача саго. Ше бусалба ва оал, цун малагӀа дакъа да бусалба нахаца? Цун бусалба сага хьаж мича кхийтта? Из мунафикъ мича ва, из жугти, цхьа бӀеха жугти пол ма бий из, бӀеха жугти базар ма йий из. Цар гӀалгӀай бусалба бац йоах. Цудухьа цу бӀехача нахага, са къаман тӀакхувдаш болча нахага дехар дар са. Шоана юкъе дуккха тувлабенна дӀакхийтта нах ба шух. ГӀалгӀай дац яхаш хьаллаттачар. Совца, иман дий, тоба дий. ГӀалгӀай да тхо аьле, гӀалгӀай къамах хьакхийтте, гӀалгӀай къаман вежарий хила шоай хуле. Ца хуле, аз валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сий долаш волча АллахӀаца аз дув буъ шоана. Шо ца совце, если вы не остановитесь, ни Юнус-Бек, ни силовые структуры, которые вы говорите, что все они за вас замужем, ни прокуратура, ни суды, ни Следственный комитет, который на вас работает, и вы говорите, что они ваши жёны, ни один человек вам не поможет. Не спасётесь вы от гнева ингушского народа. КӀалхара довргдац шо гӀалгӀай къаман гнева, хӀана аьлча укхаза хьал, укх метте хьалкхаьча, уже на вот-воте латт оаш къаман леладеш дола зуламаш. КӀордадаьд оаш йоаха роликаш, оаш букъ тӀа шийга латтадетта герзаш, къиза оаш наха тӀакхувдаш дола кулгаш, оаш наха еш йола оскорбленеш, бӀарчча къаман оаш еш йола оскорбленеш. Тхогара хӀама хьадеха къонахий бац. Юнус-Бек оаха маьре воалаваьв, дӀахо вар оаха маьре воалаваьв, Ӏаьдал тхога маьре да аьнна шоана хетий? ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цу гӀалгӀай къаман эггара сий дайнаш мел волаш вола саг ма шуга маьре венар. Къонахий, царца гӀулакх дац шоана, шуца гӀулакх дац шоана. Къонахий хьалха арабоале цхьан дийнахьа, зулам доккха хургда шоана. Совца са къаман юкъе цӀи иштта декъаданна, иштта Даьла моастагӀий погонаш лелаю, погонаш лелаеш воацаш, правительстве, резиденце, парламенте яхаш йола къахьпаш зулам деш, укх 20 шера кхесташ хьадоагӀа са къам. Са къаман тӀема кхувда 25 шера аз цӀен тӀара лоаттадаьд къам, хӀанзчул тӀехьа лоаттадеш хьадоагӀаргва со яхаш дувцаш делаш, цхьаькха дӀодар дувцаш, цхьаькха наха къамаьл хьаденна. أشهد بالله, къам цӀен тӀара лоаттаде мича хов сона, е пӀелг Ӏосоттабе къонах хьо хилча, е пӀелг соттабе хьо къонах хилча, сайна тийха лергбар со. Е пӀелг соттабе из къамаьл дувца къонах ма вац хьал, е пӀелг. Хьо вале, хьай даьнеи ворхӀе даьнеи наӀалт хилда хьона, 25 шера гӀалгӀай къам цӀен тӀара лоаттадаьд аз. Паччахь са сесаг я, е мохк са сесагаш ба яхаш къамаьл дувцаш делаш вола хьога дувц аз. Е пӀелг соттабе хьо къонах вале, тӀаккха со къонах вац. Хьай ворхӀе даьна наӀалт хилда хьона, соттабе беце. Шо цхьан дийнахьа дӀаховргда шоана, гӀалгӀай малаш ба, шо совца, совце. Совцаре багӀараш шо. Оаш маьре бага багӀараш, шо мо къонахий ба, шо мо йовсараш я шуга маьре яхка яхараш. Са къам дразнить ма де, историк Ӏочухьажа. Юхадаьле. Сибре дахийта нах хиннаш йолча цхьа машка хьажа. Ховргда шоана, къам арадоале фу хургда. Къаман хьалха бола къонахий хуле, цӀаккха дӀахьалха ваьнна, е созаде дезаш да аьнна оале, фу хургда гургда шоана. Поэтому совца, са къаман юкъе иштта дукха зуламаш доахк, зулам ма леладе. Са къаман вежарий хила шоай хуле, шоай ца хуле вежарий, шоттиг шоай цӀоган тӀа ӀотӀаӀий, шоттиг шоай хӀама йоаккхаш, шоай маьре вига Юнус-Бек лелаве шоашта, шоай прокурораш лелабе шоашта, шоай судьяш лелабе шоашта, са къаман зуламаца лелабе шоашта, пайдана лелабе. Дала кхетаргвар, АллахӀо кхетаволва са къаман зуламхой, са мехка зуламхой. Кхетаргвоацар АллахӀо хӀалакхолва тха кулгашца. Из дуӀа дукха оаха АллахӀага. Бусалба нахи, къонахий гӀалгӀай мехка болга. Шоана ховргда шоана, шо ца соце, уж болаш ба шоана, цхьацца хӀаман са детташ нах дӀабаха. Дала иман, сабар лолда вайна, вайл деза, вайл даша, вайл цаӀ хила. Цунах юстара волаш, бусалба наха хьакъесташ волаш, бусалба наха зулам де гӀерташ мел волаш вола саг АллахӀо соцаволва, шийна лой, шийна зац, шийна ца лой тха кулгашца. Дала барт цхьа болба вай массанена юкъе. Дала цаӀ долда вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.